ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Sí, amigos, bon dia, bon dia. Nos ta riba djasabra 3 di april kaba ta bai. No, mi bin a bisa mas, 3 di april ta bai. Nos ta contento ku nos ta kumplido ku salud, situashon na Kòrsou di sierto kosnan ta empeorá. Awe nos ta para un rato ketu riba e oproep van aan Nederlanders die tijdelijk op Curaçao verblijven, ingeschreven in Nederland. Ker si no esnan ku ke bai biba na Hulanda. No, nan a manda avionnan bin buska segun mala lenga esnan ta trese pa nos, nan ta laga nos kuné, anto awor nan ta saka nan hende for di akinan. Angelica Paris a trata di haña minister di Gemen, señora IVVAP, Zita Jesus Leito, nos tin un pida di seis minuut pa usa kiko su komentario ta riba esaki. Nos tin tambe kon Jan Huurman ta wak esaki. Nos lo purba otro siman di haña ex minister di Gemen, Señora Suzy Camelia Weber y mas specialista unda nan ta un professor sumamente interesante pa pa wak kico ta pasando, con bini tanto na Hulanda, tanto na mundo, tanto na Kòrsou. Nos ta par, nos nos ta kere reconoce, nos ta tuma decisionnan pero ta tarda di haña e resultadonan deseá. Sema bon bini na Wiros. Wiros, bon dia. Saludo, danki pa e invitacion awe atrobe. I kumesa dia no ta para, tempu no ta para, tur kos ta sigui bai i lokual ta pasando awor aki bo mesa Hulanda ta sòru pa su hendenan, a yega tempu pa Kòrsou tambe sòru pa su hendenan. Kon ku bai bin bai a mi mala lenga pero ya, ta straño ku Hulanda ta manda yama hendenan so lugá di manda yuda, paso tambe ta e parti di Hulanda e Antias Hulandes ta i Kon Hulanda ke aktua asina ei pa mi ta inkomprendibel. Pero nos lo bay dialoga riba e asuntu ei. Si, nos lo bay dialoga riba dje. Antias Neerlandes si a bay kaba, el a desaparesé, ta e konstelashon nobo. M'a komprondé ku a fula tera, militar ku Knops a fula tera ku MFK i Nacional, ma hopi kos a sali. El a duna di komprondé ku el a komprondé ku esnan ku ta tuma gobièrnu over na djesun di mei a instruí via di gobernador, instruí e gobièrnu awor pa no sigui ningun tipo di negosiashon, warda pa nan yega, pasobra nan hay un mandato firme. Anto no ta ke pa Knops sa kiko e mandato firme ta i Knops sa no ta te ku dos tersera parti di mayoria pasobra si man a komprende e mensahe bon ku e mester sali na interes di pueblo i no otro interesnan e ora bo por bisa ku no ta shete ku kuater ku ta no shete nuebe ku kuater ku ta diestres ku dos ku ta diesinku ku dos di man ku ta dieshete ku lo forsa par posishoná na interes di patria tambe ta nifiká nos ta ban yega ku un kantidat di desishon di hende ka bisa i blèr ku nan ta pro patria, ku nan no ta bendedó di patria, ku ta lo mihor nan a negoshá. Awor nos ta ban yega na e kaminda kaminda na interes di Kòrsou lo mester negoshá e fiansa aki mas mihó. Pasobra ta un kos konosí ku Raad van State a bisa i tur e profesornan ku ta challenge tur hende, no? Nos a papia siman pasá ku tin demasiado sakrifisio i demasiado violashon di konstitushon i violashon, nan ke bis'é, di e loke Hulanda firma ku ku Nashonnan Uní i tratadonan internashonal. Kon abo bo sa na Hulanda? Kon abo ta biba na Hulanda? Kon abo ta wak e notisia ku diripente Kòrsou ta pèrdè grip ariba unu su komunikashon? Hendenan no ta skucha, no ta bisa. Hendenan no ta ni skucha. Ayera no ta fila yen ta bai banda abou. Ku nan no ta skucha kiko a pasa den e komunikashon akinan, ku nan no ta spanta, pasobra nan a kansa di wòrdu spantá i hende hunga bajon ku ta e komunikashon atrobe, i nan no ta interesá pasobra e maneho, un ke rekonosé ku den e maneho i ta tin sierto erornan. Bon, tin varios aspecto, Tico. Tin hendenan, laat me kuminsá na e punto negativo. Tin hende ta djis sali kaya paso nan ta mustra nan ta tof, nan ta balente, nan ta pa esei. Esei bon por skapa di nan. Ora bo mira e otro banda ku si tin hopi hende ta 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 ansioso pa sa kiko ta pasando i naturalmente nan ta haña e e momento di angustia. En bèrdat ku e e vírus aki ta maligno i en bèrdat nos tin di keda kas pa yuda e komunidat pa asina e no sigui plama. Esei bo ta haña di e otro partinan. I esei ta dependé kon bo mes komuniká ku bo pueblo, pasobra ta straño si tin un toke de keda i hendenan no sa di respetá esei. Una bes tin toko de keda, kon malu ku bo por sinti bo, kon bon ku bo ta sinti bo, si bo haña órden, anto sigur ku polisnan ta vigilá, bo mester ta na kas. Si no, bo mester tin e pèrmit ta riba pa ta riba kaya. I manera ami ta mira siendo aki na Holanda i mi ta kompará ku Kòrsou, ora bo ta mira tòg tin hendenan ta burla di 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 e toke de keda simplemente pa mustra nan por papia kiko nan ke, si mi ke sali mi ta sali unda ku mi ke, mi ta bai unda ku mi ke. Esei ta di lamentá. Mi no ta dòkter, mi no por mira dja einan ku en bèrdat ku e e e virus ta wòrdu plamá di e mesun hendenan òf di e e e e komunidat. Paso hopi be bo ta tende ya, Kòrsou su aeropuerto tabata abrí pa hopi avion di Amerika, di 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 Hulanda i bo ta mira yen fiesta ta sosodiendo parti di Mambo Beach i otro kamindanan tambe. Kòrda bon, si bo mira tambe riba e e e sitenan o social media bo ta mira hopi fiesta pero bo no sa ku ta bèrdat. Pasobra bo por mira por ta ta fiesta di aña pasá i hendenan ta kue hasi e manera ta awor. I men tur eseinan ta ora bo tei nan i hopi be nan ta bisa no papia kos ku bo no mira. Pero den e kaso aki si en bèrdat ku e e e virus ta aumentando, hendenan ta bira malu i hospital ta yen ku tur e kasonan, a yega tempu pa Kòrsou su komunidat mester respetá e e mandatarionan i loke nan bisa mester tene nan gewoon na kuenta i ta e polisnan mester aktua. Mi sa ku tin sufisiente polis pa aktua pa tene hendenan na kas i ya nan ta parti but, mi ke ku hendenan ta ni respetá un but. Bo Mike. Mi ke pone un par di video ku ta di importante pasobra nos meta ta pa duna bo informashon. Anto nan mi pone tambe den pasobra mi por ta masha diplomátiko. Hasiendo uso di mi libertat Pa skohe si mi ke un tratamentu si of no? Tur hende sa kiko mi eskoho ta te ku awor aki. Mi eskoho ta ku lo mi no laga ningun hende bakuná. Esei no ta kita ku ta abo su responsabilidat i kada hende su responsabilidat ku nos ta respetá, ku nos ta laga na abo, animando bo pa buska tur informashonnan nesesario pa ora bo tuma un desishon bo no tin no di lamentá esaki. Hopi hende ta pensa ku e solushon bèrdat ta ku nos tin di haña resistensia. Ta tin asta un debate, diálogo, e ta nèt entre debate ku diálogo, ku tres ponensia, ku un grupo ku di kual esnan ku tabata pro i esnan ku tabata kontra tabata hopi bon dokumentá. Mi ta recomenda bo, djis ki rato mi ta pone esey tambe, mi kier sama pone ayera, si, cu tabata esun di, laat mi busca e lihe, so a mande pa bo tambe Wiebes, pa asina mi mustra cu mi ke pa bo ta bon informa, mi ke pa bo sigui e con a telefino. E ama Forti Habri. Forti Habri, laat mi pone mesora pa bo, ta nifica sigui, e ta riba YouTube. Forti abrí. A pone pa boso aki nan forti abrí. Sigui e e puntonan ku ta ser tresé dilanti. Naturalmente den un programa lo bo no por kubri tur tur kos, pasobra e moderador ta yere ke ke kubri e tres temanan mas amplio, pero bo ta haña kuater persona ku lo mi invitá bo pa bo skucha nan. Pasobra den tipo di Programanan asina i nan, esun ku ta organis'é ta sòrg pa tin den e grupo ku nan ta bai entrevistá su mes hendenan. Ke desir, bo tin e dòkter, e profèser, e botikario sintá un banda, nan aki, i bo tin un grupo, pero e grupo aki su konformashon tin di ber ku un eskoho. Anto, naturalmente, ta prepará dos hende pa por ta pro, full pro i defendé pro huntu ku esnan ku ta na mesa òf hasi e voorzet dje preguntanan ku ta permití esnan sintá na mesa. Esaki ta manera wega di futbòl, no? Bo ta pasa e bala pa e otro hinka gol. Esnan ku tabata den esei, mi no tin nan tur unu mi ta mes, pero bo ta wak e señora. Na bo pantaya na man robes te na skina bisti na pretu e juffrouw ku e jeans kibrá akinana ku nos ta mira den close-up akinana. Ta nan tabata esnan ku a usa un forma di razoná, hasi diferente pregunta, pa hasi pregunta pero pa guia bo ku ta mas sabí pa bo pasa e bakuna. Mientras tanto ta tin Kuater hende, kabayero kinan sumamente bon dokumentá, ku a bisa, Mi no tin, mi no tin ningun mas mondkapje bistí, pasobra mi forma di biba ta paga tino riba suku, subi mi sistema di imunológiko, hasi ehersisio, hasi loke mi mester pa mi por biba un mente i kurpa salú. Okay? I mi ta sigui naturalmente e informashon i e informashonnan ku ami tin te ainda no ta konvensé mi pa mi bakuna. E señora aki tambe a pone di otro manera, el a bisa, No tin e garantianan, anto ku lo di bail'é, si ta bo kurpa, no hende por na bo garantia, si bo drenta den un avion, e piloto por na bo garantia ku e avion ta kai. No, pero si e avion kai, e kompania mester paga. Pasobra ta un fout ku e kompania ta para responsabel. Ke desir di, en bes di komprondé e pregunta anto kontest'é, a purba modo di bagatelisá. Meskos ku esun dje hóben aki a purba modo di bis'é, ya, pero por dis'é ora abo a bai nèt serka e par di hendenan ku no ta asina konfiabel. Ku otro palabra, abo no a studia pa profèser. Ke desir di abo no por analisá si e informashon ke shon ta duna bo si e ta bon si òf no. Komo e ta hende patronizing i arogante. Señora Diana Lebacs Domacassé a trese e punto mas klave dilanti, ku e responsabilidat no ta un responsabilidat di komunidat, e responsabilidat ta un responsabilidat individual. Naturalmente gobierno tin un responsabilidad, pero e responsabilidad e gobierno atraves di aña faya kuné. Pasobra el a permiti dor di no ta tin control, no ta tin ley, no ta tin regla, no ta tin programa di prevencion, el a permiti negociantenan cu ta nan amigonan cu ta ampoya nan den campaña politico, permiti nan bende porkeria cu mester a bin manifestacionnan riba e isla. Anto ainda bo sa kiko a pasa? Kiko ta e castigo? Boso no ta bisa bo, ah ya, ta zware yongos toch, laga nos kijk tot e fin e ley no ta sirbi. Pero ta ken mester a traha ley? A traves di un aña, dos aña, tres aña, sinku aña, dies aña, binti aña pasá. I kua ta e leynan nobo ku a traha den e área aki? I ken a permití tantu fast food riba nos isla? Ken a permití ku no ta duna un Alternativa di kuida i kuido na SVB kaminda natuurgeneesherennan ta ben un ròl klave huntu ku kampañanan di informashon kome bon, biba bon, no huma, no, òf manera e kantika di Makai ta bisa, Min ta huma, min ta bebe, min ta dindan tampoko pasobra dindan tambe tin bia, si ta parotin bo ta HIV. Pero spanta hende no ku bo si bo dindam bo ta haña HIV. Un pone hende sta dindam. Spanta hende ku si bo huma bo ta haña kanser bo ta muri. Un spanta hende anke bo skibié shen bia riba e kaha. Ta nifiká den komunikashon ariba sierto momento ta sera wowo komo gobièrnu pa bin ku e medida. Ata minister ex minister Suzy Camelia Römer mester a bin kere bin ku tax sugar sugar tax mesora a lanta asina tanto protesta tende sugar tax no ta drenta pero bo mester bin si ku un kantidat di medida pasobra wòki komo ku e pueblo su sistema inmunologiko a bai atras Anto komo si fue komo komo ku dòkternan sa, tur hende sa kuantu diabétiko tin riba Kòrsou, obesitas tin na Kòrsou, pero nos no start un kampaña di ku no no por tin diabétiko na Kòrsou, nos tin di baha esei, nos no por ta gordo. Na Hulanda no, den politiekorps no, nan ta na bo minpunten baha bo salaris. Si bo ta gordo, bo ta obligá di baha. Bo ta obligá di hasi sierto kosnan na bo salú, aunke obligatorio den sentido si no lo bo sintié den bo saku. Ta tin e DJ i nan, nan ta buska influencers ku ta bisa bo e tambe a base di sierto preguntanan e no ta sigur sigur pero e ta willing ku si dun'é bon informashon. Le por kontemplá pa bai si òf no. Otro señora tambe ku nan di kuné no ta limitá bo tempu pasobra e ta bon dokumentá. El a hasi bon kla ku ariba sierto momento niun hende ke kontestá e echo ku Pfizer ni ningun dje dje bakunadornan einanan no tin aprobashon ofisial. Nan ta tolerá e uso debí na emergensia. Pero ta un eksperimento. Anto mientras ke ta un eksperimento, tin un kantidat di riesgo mará na dje. Ni maske kuantu sifras bo hisa benta riba dje, anto e propio señor Stempel akinanan tabata un dje personanan ku tabata move entre, e ta move entre diálogo ku debate. Diálogo pasobra e ta mustra ami ta bon gai, ta ku bo sèn m'a studia, M'a bin bek no pa hasi bo daño, mi ta bay duna bo tur informacion. Mi sa cu ta bo su decision si bo ta tuma esi of no. Mi ta spera cu lo bo por confia mi, anto a base di e confiansa ey comprende cu lo mi no na bo niun garantia si, pasobra garantia mi no por duna bo, pero comprende cu ta dokter debe duna garantia. Anto otro siman nos lo bini cu Diferente produkto i remedi ku dòkternan ta duna, pero kaminda e kompania ta keda para responsabel p'e i ku atraves di tempu riba e feedback ku dòkternan mes ta haña, nan ta trèk e remedinan aki aden. Ta nifiká manera señor semper a bisa, tiki tiki atraves di mas investigashon por resultá ku nan ta bisa A, despues nan tin di bisa B, Nan sa ku esei ta konfundí hende nei nana. Ante manera nan aki a bisa bo, no ke ta konfundí mi. Komo ku bo tambe sabi ku bo no tin e sabiduria apsoluto pa kuantu ku bo studia, ta keda na mi si mi ta tuma esi òf no. Anto ta un asuntu di konfiansa. Anto e konfiansa un t'ei. Otro tabata ta e botikario Lidia Regina. Ku tabata mas outoritario, no? Bisa asina ki nan. Mesora ta bai den kontra-atake. Pero e ora ta kiko di kiko? Si, pero ora ta kiko di e baba ku nan muchu chikitu. Ora ta ki. No. Skucha, skucha, skucha. Semper bisa na final, danki pa tur e informashonnan ku mi no ta ta na altura di dje, dikon hende no ta tuma un bakuna. Awor, si bo ta e komuniká ku kualkier grupo, e promé kos ku bo tin di hasi ta Kiko ami ke bisa, kiko ami ke logra, pero kiko ta e hende ku mi tin di be aserká su forma di pensa pa mi sabi kiko ta e kosnan ku ta molesti'é pa mi por deal ku e kosnan ku ta molesti'é. Anto a base di esei, téknikamente bo ta traha un skema, mi por traha awòki pa nan mira, bo tin un grupo ku ku lo bakuná. Esei ta spanta bakuná mesora. Bo tin un grupo ku tin pregunta tokante bakunashon, pero ku lo bo por konvensé nan usando miedu, usando lo bo no por biaha. Ke desir di kiko bo ta pèrdè si bo no bakuná? Òf mihó bisa, kon nos ta bai kita kos fo'i bo den forma diskriminatorio pa hasié mas muilik pa bo i aislá bo, a no ser ku bo bisa mi ta bakuná. Ke desir di tur e kosnan ku nan ta shantagiá kuné por pone bisa, ok, pa evita esei laga mi bakuná, ya mi por bai fiesta, ya mi por bai stadion, ya mi por bai konsierto, ya mi por bai Colombia, ya mi por bai República Dominicano, ya mi por bai wak mi famia, etcetera. Tin un grupo religioso ku lo no tuma ni maske kiko bo bisa nan. Tin, a no ser bo tumba nan creencia religioso, pero bo por purba si. Tin un grupo cu a base di e mesun informacion, no? Pasobra no lubida, den estudio dje dokternan, bo sa unda nan ta swak den dje? Den deal cu hende, den comunica cu hende, den relacion cu hende, den ta empatico, den ta scucha, anto trata e hende den su totalidad. Pasobra si hende den su totalidat tin resistensia, por ehèmpel, pa un tratamentu di di kímiko, kon nan ta rekonosé trobe ora nan tin kanser, dor di e empatia ei, hende lo skohe. Mihó mi skohe tres, kuater, sinku, seis luna di bida agradabel ainda, mi sa ke ta yega na fin, mi sa ku mi ta muri, eigenlijk nos tur sa ku nos ta muri, ku mi bai tuma asina tantu veneno den mi kurpa ku tur dia mi ta malu, mi ta saka, mi ta den un kondishon ku mi tin mi kasá ku famianan sumamente preokupá. E otro persona ku a partisipá i tal bes e tin di traha, pues hasta su body language ta mustra bo, I know better than you, I'm the professor, ko bosan ta papia ta koe kens, bosan ta hendenan bobo, bosan tin di sigui nos òrdu, ta nos sabi mas mihó. Naturalmente nos sabi ku un dies, binti mil hende lo muri, Pero e mihónan no. Awel mester ta bo mama ta muri òf bo mes, anto bo ta sa kiko e men muri. Ke desir di, pero nan no ta ban un debate pa move for di un otro plataforma pasobra otro siman mi ta bai invitá nan pasobra mi ta bai buska algun professor na Hulanda pa wak si nan ta interesá pa kòmbersá ku nos ariba e tópiko akinan. Pasobra kada professor, hende ku bira professor wòrdu di train pa otro professornan ku otro pensamentunan ku nan ta sigui. Eigenlijk nan tin nan klan pa pensa e kos ei, hasi e kos ei nana, si no bo no por bira professor tampoko. Hecho ta ku e kòmbersashon aki no ta kla. I ora a keda ku bo pregunta si bo yega, si bo ta yega 80% di bakunashon ta keda un question mark grandi pasobra bo tin di defini prome kon grandi e gruponan ta i e gruponan ku lo no tuma e bakunashon na Hulanda, na mundu, na na Kòrsou no balotá nan. No kere ku ta hende bobonan ta, no ta kere ku ta hende pasánan ta. Nan ku ta bon dokumentá. Anto ora bo ta challenge nan informashon, pero bo tin di bai un debate pa nos wak kua ta e informashon ku Jan tin ku Piet tin. Pa laga mi laga Jan, mi a bisa Jan, a kòrda riba e entrevista ku Angelica a hasi, anto mi ta tende e komentario di Jan riba e situashon di Kòrsou. Ja, over de ernstige situatie op Curaçao. Ik heb vandaag via Radio 1 en SBS 6 ook al wat commentaar mogen leveren. Maar even over wat er op dit moment actueel op Curaçao gebeurt. Ja, wat, ik, wat mij verbaast, ik hoor dat er nog steeds toeristen binnenkomen op Curaçao. Zowel vanuit Amerika als vanuit Nederland. Nou, dat, dat laatste vanuit Nederland is natuurlijk helemaal verbazingwekkend. Omdat tegelijkertijd de Nederlandse regering via de Rijksvertegenwoordiger heeft gezegd dat alle toeristen naar Nederland onmiddellijk zo snel mogelijk terug moeten keren. Ik vind dat laatste een beetje overhaast. Je kunt ook mensen gewoon laten zitten en gewoon in hun geplande, op hun geplande momenten terug laten keren. Maar dat er in de huidige situatie nog vanuit Nederland nieuwe toeristen komen, dat lijkt me een beetje, nou, niet helemaal verantwoord, laat ik het maar zo zeggen. En ja, als ik ook hoor hoe de situatie is van, op het eiland verder, dan heb ik sterk het idee dat de leiding vanuit de regering niet echt aanwezig is. Dus het, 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 het zorgen dat mensen zich aan de maatregelen houden, lijkt niet helemaal te gaan. Lijkt me vreemd, maar ja, mij verbaast eigenlijk weinig meer over Curaçao. Maar ik hoop wel dat de zaak de komende dagen, dat de komende dagen, de komende week zal zeker, zeker heel, heel penibel worden. Dat Curaçao het doorstaat. 2 weken. Dat, ik denk dat het dan wel redelijk zal zijn, maar dit wordt een lastige periode. Sí. E bo komentario ta riba Jan? Su Jan Huurman su punto di vista. Ja, bo mesa mi ta bolbe bisa hopi hende tin nan mes punto di bista. Esei ta difísil pa mi komentá di Jan, paso Jan ta pensa, ok, ta Kòrsou ta pasando i awor ya, ken a bisa ku ta bèrdat? I mi tambe tin un otro punto di bista. Agora mi dis pa mi revisá, laga nos kuminsá na hospital. Hospital por ta yen. Hospital por tin tur sorto di forma. Bo pensa toch, bo mester paga pa bo wòrdu yuda na hospital. Hospital no mester di hendenan ku ta salú. Hospital mester hendenan malu. I hendenan malu, hospital no ta duna nan e penicilina òf e bakuna. pa nan direktamente nan prek bira bon. No. Paso hospital tin ku keda drai toch? I si mi komprondé si e kosnan ku ta pasando i nan no ta yuda bo paso promé kos ora bo yega hospital nan ta puntra bo bo tin bo kachi dòkter ken ta paga kon bo ta bai finansiá ei nan nan ta kuminsá na bisa un hende tende aki si bo no ta paga si bo no tin bo kachi dòkter si bo no tin sèn nos no ta yuda bo pero mi a kere ku dòkternan t'ei pa yuda tur hendenan ku ta den nesesidat ke men feinan bo ta mira kon nos ta trata hendenan ku ta malu i yan por bisa awor aki ya Dos siman, ki ta pasa? Ta tempu difísil. Semper tempu ta difísil. Fer bo tende e nòmber hospital, un ta pasobra bo ta bon, ta pasobra bo ta malu. I fer bo bai hospital, bo ke bira bon, bo no ke keda hospital. Ta tin temporada ku hende ta bisa, bo drenta hospital, bo no bo ta sali den kaha. Tur eseinan tin. I e mesun dòkter ku e profesornan ku tur ku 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 den e kombersashon, mi no a fòg e kombersashon, ta simplemente mi dici, un profesor por papia kiko e ke. No lubida, akadémikonan i sigur ora bo hasi a hopi onderzoek, pasobra hendenan ta bisa bo, bo ta hasi hopi onderzoek. Erasmus Universiteit a hasi un onderzoek kaminda nan ta mustra bo si bo bebe Red Bull, e energiedranknan, energy, no, bo ta salú. E mesun Erasmus Universiteit ta hasi otro, pasobra ta e komersiantenan ta pag'é, nan ta bisa bo energy no ta hasi bo daño. Ke men einan bo ta mira ku esnan ku ta hasi onderzoek, esnan ku ta paga nan, ta haña lokual nan ke. Si bo ke si, nos ta traha. Nos ta buska tur e informashonnan pa duna bo e si i e otro si. Ta paga bon, bo ke haña no, nos tambe ta hasi un un kontra onderzoek di manera pa bo haña loke bo ta haña. Ke men nos komo dòkter no sa ku paracetamol ta yuda, si bo Skibi un otro recept y cada recept cu bo skibi bo ta haña dies florin, nan ta skibi otro recept toch? Nan ta duna bo e paracetamol cu bo ta haña gratis, nan ta duna bo esaki, bisa bo señora usa esaki, anto por ta esaki no ta bay bon cu bo. Ke men nos mester cuminsa na pensa kico ta salud y cada hende su sistema di curpa ta otro. Ke men cuanto vacuna cu bo ke usa, si bo tende nan ta vacuna, Otronan ta muri, bo mester pensa, Hepa, kiko ta pasando? Bo mester sa tòg kiko e hende su su kurpa ta kontení di dje pa bo bisa bo ta usa un Pfizer òf òf bo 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 ta usa un Moderna òf kualke sea. No yega bakuná pa bakuná. Loke Kòrsou ta hasiendo ta bakuná pa bakuná. Laga nos tur ban bakuná. I manera bo a bisa, no tin garantia. Nan ta buta bo firma y si bo firma bo no por bay bisa doñonan bisa tende aki ban mata mi ban muri caba toch y hendenan cu a keda atras nan no sa nan ta pensa ay por ta ta di otro malesa y tur e dokternan ta bisa bo tambe no complicacion e cos di mas straño cu tin na mundo si un ora un hende fayece den hospital anto dokternan bisa bo complicacion. Anto no tur a bai nan ta bisa bo kiko e komplikashon ta. Si un dòkter mester bai kòrta un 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 nervio di bo, e e e nister, e tosa òf e hasi un moveshon un tiki rápido, e ta kòrt'é kompletu. Einan e por si bo lam. Pero dòkter no ta bai bisa bo, hepa ma òmber m'a kòrta bo malu, despensa ta ta dor di mi. No, nan ta bisa bo komplikashon. Paso e geheimhoudingsplicht ku nan tin ora nan ta hasi nan trabou, nunka no ta nan, nunka no ta nan falta. I a resulta ku esei tambe bo mester sa tòg? Pero nan no tin hende pa kontrolá, ta p'esei tin e geheimhoudingsplicht pa nan tambe. Kiko ku pasa, nan por bisa, no, geheimhoudingsplicht. I ta esei nan ta hasiendo tambe ku e bakuna. Algu pasa bo, no ta nos, ta bo mes a tum'é tòg? Pero tòg nan ta bini ku e sistema, hepa, si bo ke sali fo'i Kòrsou, si bo ke sali fo'i Hulanda, nan ta bolbe buska modo di changa bo di otro manera, bo mester tin bo pasport pa bo mustra ku bo a pasa e bakuna. Awor ta ki bo ke? Bo ta bisa nan, nò, bo no mester, anto djaya banda tòg nan ta obliga bo. I bo doño di trabou tambe por eksigí bisa bo tende ki si bo no ta bakuná, ya, trabou a kaba pa bo. I laga nos pensa tambe na e Testigu Jehovanan tambe. Tòg? Manera bo ta yama esei? Si nan bisa, No, nos ta kere den Dios, i ta Dios so por salba nos, nos no mester di e porkerianan ei. Bon por bai buta nan bakuna. Ke men, nos ta haña nos den hopi problema awoki Esei no sin ta sa punto di motibunan. bista, esei no ta punto di bista di Testigo Iya. Jehová. Testigo No, Jehová no, no. ta Ah, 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 sí, sí. a mi ta sí. Testigo di Jehova nan ta bisa bo ku sanger, ora bo tuma sanger di otro hende ta un forma di kanibalismo. Ta nifiká e kurpa lo start un rechaso kompleto. Anto komo ku ora bo pèrdè sanger ta e volúmen bo mester, anto e mihó tratamentu ta pa bo no start un resistensha den e kurpa ta bringa Sanger di otro hende ku ta otro negoshi hopi lukrativo di bende sanger di hende ku bo ta haña por nada, duna nan un mangel, anto bende. Anto evitá esei dor di usa un solushon salino, loke dòkternan ta usa pa subi e volumen. Anto si tin mester, tin un kos ku yama Sanger blanku ku ta un produkto nobo trahá ku tur e ingrediente pa permití e kurason ku a pèrdè asina tantu sanger reprodusí. Pero nan no ke na bo esei pasobra e negoshi sanger ta pèrdè su forsa i e hende ta bira bon mas lihé ku ta espek ku bo ta kalkulá. Ta nifiká kada hende sea ta motibunan religioso, sea ta pa motibu ku nan no ke bakunamentu òf juist pa un motibu mas fuerte sientífiko ku dòkternan sa ku e sangre no ta yuda pero no ta nabe. Nan ta bisa bo bo por haña de gel, bo por haña hepatitis diferente nivel. Anto e hepatitis ta mata bo. Ke desir di i ariba sierto momento e falta di di honestidad di laga hende den nan totalidad. Paso kiko ta bal la pena bo un hende ku ta kere e kos nan, bo inyect'é tòg e kos nan, bo kousa awor ku el a bira loko òf e ke mata su kurpa ku pastor bira. Laga mi yama bo menina Henry. Henry, bon dia. Mauro bon dia, Tico, Mino Speaker bon dia. Feliz dia na bo Facebook videntenan. Kon ta rumannan? Kos ta nechi? Henry, bo ta na Hulanda, kon abo ta mira e echo? Laga mi laga bo tende kiko Zita Jesus Leito a bisa promé. Laga mi laga bo tende kiko Zita. Paso na Kòrsou nan ke bisa bo ke tu bai, anto tin un video ku mi a manda pa bosan ayera ku ta sumamente importante. E video ku e kabayero Camelia Trobe, mi wak e kinanan. Caballero Edison Costa. Edison Costa. El hace, Sí, un, mami bien. el hace un resumen. Edison Costa, yo no sé, El hace un, un joven que hace un resumen, dice, vos no que reconocer que vos a cometer cierto decisión na robes, que a pone que un grupo infectado a queda 30, bo di nota na. Pero bo laga nan pone nan bakanal kaminda tin yu Kòrsou ta bai. Anto bo no a kontrolá si e yu di Kòrsou nan a infektá. Despues pa fomentá negoshi ku e hulandesnan ta bini mesora bo a laga yu Kòrsou bai topa hulandesnan den ku merikanonan den e hotelnan yam'é staycation. Bon chata a bin ku e nòmber huntu ku turista biro ku ta Miles Mercera staycation. Anto awor bo sabi bo ta pensa den nan no bai staycation para staycation. Ke desir di bo a tende di kiko Sita ta bisa anto bo no sa si nos mester pregunta dikon e insistensha ku e fout no ta seka e desishon anto Hulanda si ta bisa bo no si no ke tende E kosnan ku bo a hasi flagea hasi tur hulandes ku a biba òf ku ta ingeschreven na Hulanda, tur nos ta konsiderá kontaminá, tur mester pasa PCR test, tur mester bai den karantène, tur nos ta tuma nan nòmber, tur nos ta hasi siguimentu pa wak si ora nan yega nan no ta kousa daño na otro hendenan pa nos por kontené. Ke si nan si ta traha un lista ku nan si ta sigui i no e lista ku nos ta yena na restaurant ku finalmente podi ser esun ku ta akumul'é ora e bai fe gobièrnu no tin no di hèk informashon pasobra tin informashon di tur hende anto Pero no pa por a sigui ningun tipo di tracing. Ban wak entrevista. Riba e dja bièrnè aki, Bièrnè Santu, tres hende mas a subi riba e lista di morto di Covid 19 aki na Kòrsou. A dura basta pa nos haña minister di VVRP i GMN, señora Zita Jesus Leito, ku a kuminsá na ekspresá su sentidonan di pésimo, di pésimo di e mortonan, pero tòg El a bisa ku Kòrsou ta riba e bon kaminda sigur pa loke ta trayekto di vakunashon. Pa loke ta trata e parti aki en bèrdat Ta un lástima ku nos ta pèrdiendo nos hendenan na e Covid aki, den e guera kontra di e Covid 19 aki. Pero na e mes momento nos a bisa ku e parti di protekshon pa nos hendenan ta loke ku nos tin ku traha riba dje rápidamente. I bo ta mira ku nos a kuminsá bakuná. Fin di febrüari nos a habri dos sentro den hospital i awor aki nos a sigui traha i ta habri mañan e sentro na Sambil. Esaki ta un momento pa tòg den tur loke ku nos ta pasando aden aki, nos ta kontentu pasobra e ta nifiká ku nos por vakuná mas hende riba un dia. I e intenshon ta pa nos yega 3000, 4000, asina ku diariamente nos por vakuná mas tantu hende i krea di e manera ei e barera kontra di e vírùs aki ku ta asotá nos isla i e úniko manera ta pa nos huntu stòp e. E siguiente punto ku lo ta alentador ta ku tur esnan ku ta riba 18 plùs bai en grande, bai na masa, registrá pa asina ei mas lie posibel bèrdat nos por yega na un 80% di nos hendenan ku tin e vakuna den nan kurpa i esaki lo bai yuda nos masha hopi mes komo pais. Minister, un punto ku tòg ta keda kologá komo un preokupashon grandi ta esaki. Prensa hulandes semper sa mihó i ta bin papia tur sorto kos tokante di vakuna, yudansa i e e imágennan ku ami a mira i skucha ta hasi manera situashon ta hopi kaótiko fo'i man i ku ta Aruba ta yuda nos. Ta bèrdat ku Aruba ta kla pa yuda nos? Ta dje mal e situashon ta? Òf nos tin e situashon dominá? Aparte di esei tin hopi buelonan ku ta drentando i a drenta for di eksterior awe kargá ku pasahero. Tin hopi turista na Kòrsou. Representante di Reino ta pidi su hendenan bai bèk. Kon minister ta pará ten opzichte di esei komo minister di VVRP? Pa loke ta trata esnan ku ta drenta Kòrsou, e pregunta ta dikon nos a tene tene aeropuerto habrí. Punto ta ku semper nos a tene nos aeropuerto habrí, aunke por ta ku na e momento ku bo tin hopi kontagio bo ta baha man na e avionnan ku por drenta. Dus esei nos ta hasiendo. Semper nos a tene tambe e liña ku Hulanda habrí, ta di einan ta yega nos bakunanan, ta yega karga i tambe hendenan, nos hendenan ku ta afó tambe i turista. Tur esnan ku ta yega akinan, nos tin naturalmente e tèst ku kada hende tin ku hasi promé ku nan yega. Esei nos ta konosí kuné i nos ta atendiendo esei debidamente. Naturalmente nos no ta para pa bisa wèl tende aki tur hende ku tin ku bin bini kuantu ku bo ke etsetera, anto sin un protekshon. No. Nos ta atendiendo tur e partinan aki tambe, anto asina i tòg tene un liña di komunikashon mínimo ku e mundu eifó i nos mundu internashonal. Lòs for di e kantidat di hendenan ku ta muri di covid ku ta atendiendo na e momentunan aki, ku ta bira malu awe muri mañan, tin empleadonan públiko, ámtenarnan ku ta haña covid. Nan ta traha na diferente departamento, tin departamentonan ku a sera kompletamente. Riba esei tambe nos a hasi e pregunta na minister di VVRP i GMN. Tin hopi reto den nos henter nos komunidat bo ta mira ku covid a transmití tur kaminda. Esei ta konta tambe pa nos aparato natural, pero loke ku nos a tuma komo desishon ta ku espesialmente esnan ku ta traha den funshonnan vital, i esei nos ámtenarnan ta hasiendo, pa nos sòru pa nan bakuná mas lie posibel. Dus esei ta un di e medidanan ku nos a tuma pa asina nos por protehá esnan ku tin ku duna servisio na pueblo henter. Dus e parti ei nos ta cover awor aki ku e parti di bakuna. Den momento ku tin hende ku haña covid na un departamento, tin e protokolnan. Tur hende sa tambe ku na e momento ku nan tine, nan tin ku keda kas i nan tin ku sòru pa por atendé esaki ku nan dòkternan pa asina nan por bai tèst pa sa tambe kiko ta kiko. E mesun protokòlnan ku ta vigente na tur otro kaminda na Kòrsou, tambe den ambtenarij ta mesun kos. Naturalmente tin departamento ku hendenan a bira malu. Anto ku en bèrdat bo ta haña ku un gran parti di un sierto departamento no ta funshonando. E ora ei nos tin ku sòru pa mira kon ta hasi. Por lo pronto e mes un kosnan ku ta konta pa tur otro instanshanan aki na Kòrsou ta konta pa gobièrnu tambe. Mas tantu posibel tur hende keda kas, traha fo'i kas, di tal manera ku e parti di bini huntu den grupo Of bini na trabou kaminda ku bo por keda kontagiá, e parti ei nos ke bah'é mas tantu posibel. Dus eseinan ta e kosnan ku nos ta hasiendo pa asina nos por tene nos pueblo safe, nos por tene nos aparato tambe safe. Mi ta bolbe trese dilanti, e parti di bakunashon ta hopi importante. Pan en grande pa n'e momento ku e oportunidat habri, tur hende haña e vakuna aki. Sigur e promé prek pa kuminsá kuné, anto pa manera ku gobièrnu a anunsiá, nos sigui ke di dos tanda mas despues, pero awor aki nan nos konsentrashon ta pa sòru ku mas tantu hende di nos poblashon posibel, tambe ámtenarnan, tambe otronan den funshonnan vital, haña nan promé prek rápidamente. Sí, ami bo comentario riba, ami no saca masha afo di dje, pero bon. Bon, ya, laga mi bisa asina aki, no? Um, um, m'a sigui boso conversacion for di kuminsamentu. Um, pa mi recapitulá cierto cosnan. Wak, Tico i Wines. E situacion no ta tien voor twaalf, maar ta kwart over twaalf. Nos ta den un situacion agudo. Um, nos no tin toolsnan um, um, necesario pa pa handle na momento ku ta kwart over twaalf. Um, osea, mi ta kere kue un voorbeeld no riba mi mes. Um, tiko pasobra um, nos a tin e diskushon awor aki um, over di um, ku bo tin ku tuma e vakuna, e vakuna ta safe, ta algu pa bo rekomendá. Uh, hasta m'a komprondé Mi ta hopi yamber e kosnan aki ku a na su apelashon pa tur esnan ku ta bini dilanti den programanan pa deskurashá hende pa bai vakuná. Por fabor, for nu awor en adelante blòkia tipo programanan asina ei paso e vakuna ta importante. Bo sa, anto Tur e kos ei ta trese muchu mas bruashon ser kendenan. Si mi kue un voorbeeld riba mi mes, m'a pega ku corona den un forma masha straño. Anto p'esei ami ta bisa na Kòrsou awor aki, kijk, bo por bisa ta responsabilidat di gobièrnu, pero primeramente Williams a bis'ei ta responsabilidat di kada un riba bo mes pa bo zorg cuida bo curpa Tico, ta pa bo mes responsabilidad cu bo ta bay na toko bay para bebe un cervez of cu bo ta bay den e chines bay cumpra e cuminda caminda bo por a cushina na cas mes, ta bo mes ta dicidi e risico cu bo ta tuma. Anto dikon m'a kon voorbeeld riba mi mes? Ami no tuma niun risiko. Ma stoi bai winkelcentrum, mi kasá tabata bai tienda, mi ta lunas nan ta mira mi na tienda. Na trabou toevallig mi ta traha un trabou sin bo ta na kas òf mi so ta sinti na ofisina. Tremendo. Pero tòg di un òf otro forma m'a pega. Mi sa no a pega, pero tòg m'a pega, pero kuidando. Bo ta komprendé na momento ku bo sta no kuida e bounan e kos ei ta bai for di man. Anto p'esei ami kere hasi operashon. Mi no ta bai papia wak di vakuna, pero di kada hende nan responsabilidat. Karga boso responsabilidat di bosnan i bosnan famia. Kuida bosnan kurpa. Pasobra ami a pasa den korona, mi sa kiko ta korona. Awor mi e kos ta bin. Ke bo ta preferá? Bo ta preferá muri di korona òf muri di vakuna? Bo ke sa mi kontesta? Bo ke sa mi kontesta? Kontami. Mi ta muri di e vakuna. Pasobra mi a pasa den korona, mi sa kiko ta korona, mi sa kiko ta e doló. Sterker nog, mi a ñe dje pisá tampoko. Pero ma tòg, e proseso ku bo ta pasa den dje ta un kos hopi duru. Anto, bo sa, hopi bia e ta aki riba nan, gevoelsmatig. E miedu ku mi a keda kuné te awe. Anto kisas ora mi a vakuna e miedu ta kita. Mi sa ku bo ta komprendé unda mi ke yega. No, no, mi ta komprendé, mi ta komprendé kompletamente. Nos Bo a a tin komprendé? Anto, nos a tin ayera Gwendel Mercelina ta bisa bo, e a tuma e bakuna pasobra su sistema inmunológiko ta swak. E tin un ziekte ku su sistema inmunológiko no ta fuerte, ke desir di e definitivamente a tuma esei. Anto esei nos tin di yega, nos a respetá e desishon ku hende ta bai tuma segun su sirkunstansha, anto no traha kamponan di bombardiá otro ku mensahenan rasista. Anto no laga nan bai hospital, laga nan mes traha na hospital. No, pero bo a cambia e discusion. So ora mi ta paga seguro, ta pa si mi bira malo mi bai hospital. Mescos Pa que mi esun ser tratá. mescos que esun cu ta huma, mescos que esun cu contrali na Macay ta dindan pa loco, anto haña HIV, ta nos ta paga p'esey. Pero ta Si, sa que anan ieder, su responsabilidad, sigur, sigur, sigur. Pero Tico, wak, nos ta papia di Kòrsou, akinan tambe kos no ta masha ku kenai, bo tende? No kere bo. Ke men akinan tambe wak, mi tambe ta será, mi tambe ta sinti mi será varios siman kaba. Pasobra awe trobe ta 7000 i piku. Ke men e kos aki no ta wega, Tico. Anto mi ta puntra bo, bo ta puntra bo mes ta kon largu e kos aki ta dura. Mi sa kon largu ta dura, pero loke si mi a pone pa mi mes, mientras tanto e tei, mi ta sòrg di kuida mi kurpa. Mi ta sòrg di hala atras e kosnan ku mi tin ku hasi. Mi ta hasi e kosnan asesibel. Lo mi yega na nan, pero kosnan ku ta riesgo, sòri. E ta difísil, pero ya ta normal nobo, no? Anto mi ke e mentalidat di nos mester tin tambe na Kòrsou. Bo sa tin ku mi a ripará, nos wak, nos bai un par di siman pasá tempu elekshon, kuantu kuantu kos bo ta mira manera kos ku ta masha normal. Awor ki tur ta backfire, awor rumannan, awor mi ta puntra mi mes, Mi a tene señor Vuurmans awor, mi ta kere masha den dje paso e mi ke sa e ta poko rancune tambe over di e gobierno no hasi bon ki men e pidi mi no ta bai masha den dje pero bo sa awor ki nos ta puntra nos mes e eleccion ei tabata factibel pa atende? Paso si bo konta e e dianan bon i e e piek ku nos tin aki ta nèt e dos siman despues di elekshon. Anto mi ta puntra mi mes, nos a hasi un fayo enanan? Nos no a realisá ku e lo ta un gevaar, un peliger? Mi sa komo esnan ta pensa erover. No, no, ta bon bo ta aki. Anto te esei hopi biendenan no ke kabi komprondé ku te esei nos ta hasi den nos programa. Pasobra e desishonnan ku a kai ora ku a disidí riba preshon di sektor komersial na binti binti, binti binti, ku ta aprel, pa prepará ku na ougùstùs, sèptèmber ta habri frontera ful ful bèk. Ami Otro fe kos, si. ami fe mart aña pasá mi ta aislá. Ker di si tur hende sa ku ami ta aislá, asta Amparo a manda na radio bisa, Tiko, dè kuantu ku bo ke, e mierdanan ta Ku e covid mand'é un manera pa bo. Manera bo bisa bo bo sa tòg kon bo ta hañ'é. E punto ta, ora bo sali bisa bosnan, mi tin di rabia no, bai na mierda ku bo. Ami no, pasobra ami a sigui loke bo a bisa, anto abo a bira bai laga esei. Bai bisa bisti mondkapje, bo sa ken ta sirbi. Bo a bisa nan habri lockdown, eiden bo no a bai buska nada. Te ainda bo no ta buska nada eiden. No? Anto e ora ei mi ta bisa, manera bo ta bisa, bo tin un par di momento kaminda desishon a kai i esun di elekshon tambe. E ta maneho, bo por hasi kiko ku bo ke. Anto e ora ei bo ta puntra, kon bin siensia, pasobra no ta bisa siensia ta bisa bo bai bakuná. Kon bin e ora ei siensia un para e politikonan pa nan stòp di tende na komersio pa start e negoshi di komersio ei, anto esei a hinka nos den problema. Anto ora. Nos a paga karu p'e. Nos a paga karu p'e. Anto si bo ke trese un kambio, un kambio ta manera loke nan no a haña ku Mark Rutte, ku su nanishi a bira asina largu. Pasobra Hombre. el a gaña, bolbe gaña, pero bisa. Patologische leugenaar. E no bisa e bèrdat. Anto Si bo sali bisa shonnan, komo hende nos tambe a tuma un par di desishon ku awor nos ta mira no tabata sabí. Bo sa kiko esei lo nifiká ku es yudan di Kòrsou? Ku pa rabia paso bo ta laga e hulandesnan hasi loke nan ke. Bo ta laga e hulandesnan keda bin Kòrsou. Bo ta laga esnan ku sèn di Kòrsou drenta Merka, sali Merka, duna nan e pèrmit pa nan bai karentèn. Paso no sa tur kos. Anto nan ta bisa bo, ora bo bisa esei, anto ora bo ta kalma e grupo ku for di protesta ta bisa bo, si e hulandes por hasi malu, ami tambe ta hasi malu, loke tur dos ta malu. Mm, sigur, sigur. Ewa Terrence, Maru, bon dia. Bon tardi na bosnan tur einan, dus con señor Isenia, señor Piqueur, na bo Tico y na tur e siguidornan. Bon tardi, feliz dia. Te na una maneho, falta di reconoce cu den e maneho nos a comete cierto erornan. Anto te eror, eror, un problema, so, eror ta humano, pero como nos ta paga caro p'e, pero cu nos ta dal e stapnan pa bisa, mescos cu Hulanda, Hulanda no ta bisando awor aki nan, Ey, e ta bisando, no, bo san, laga e frontera keda abrí. E ta bisa, no, si bo laga e frontera keda abrí einan, no mi ta manda bisa e makamanan no, ku ta mi hendenan no. Uno, mi no ta kubri nan gastunan. Dos, si bo sali for di einanan, bo drenta, bo ta drenta komo persona kontaminá, ni maske gobièrnu di Kòrsou bisa bo ku bo no ta kontaminá, mi ta konsiderá bo kontaminá. Maneho ta e un dje kosnan di mas esensial anto mi ta kere na Kòrsou hopi kosnan a tuma klateloos over di Hulanda anto no tin vishon un dje kosnan atrobe riba e totalidat òf kon bo ta guia prosesonan ku tur rèspèt pa tur hende pero bo ta mir'é den e kosnan bèk pa mi bai Hulanda den siman aki atrobe dos siman pasá bo ta mira minister di salubridat ta bisa no ta stop ku asa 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 streka te skor anto despues un par di dia kaminda tur otro pais a rondó a kuminsá stop kuné e ta e arogansia ta bisa nos no ta stop kuné despues dos dia tòg ta geef toe siman pasá atrobe dos dia pasá te skor ke mesun kos a kuminsá stop kuné pas muri e na muri ku asa si Anto e ta bisa, no, nos no ta stop kuné, despues un dia ta stop. Dus e arogansia di e esnan responsabel, esnan ku ta den poder, pa manera bo a bisa wei, ta eskon falta humano, nos tur por faya, ta eskon tin kosnan ku nos no por konsiderá, pasobra tin asina tantu kos ku bo tin ku tene kuenta kuné, pero e simpel echo, anto bo ta mira atrobe un minister president ku ta keda gaña, tur hende sa, pero pa motibunan Belangenverstrengeling, nos tur ta support e kos, nos tur ta hasi komo si fuera, anto bo ta mira atrobe na Kòrsou e e entrevista ku bo a kabi laga a pasa awor tambe ku minister di salubridat na Kòrsou, si ta lei so VVRP tambe ta eskon bo ta mira ku den sierto kosnan mi ta tende a bisa awor ku ya ami sa kamasha pero ta eskon si mi ta skucha bo e ta bisa mi nunka nos no a sera frontera of sera um, of aeropuerto, mi ta bisa segun un aña pasá ora señora um, Susi tabata ministra ainda, segun mi na sera espacio aéreo pa tur vuelo comercial y solamente tabata um, esnan pa médiconan, etcétera, pa bin. Tabatin bisa tambe ku ta eskon tabatin hopi turistanan ta drenta. A desmentí esei kategórikamente, pero un aña despues bo ta bin mira atrobe bèrdat ta sali na kla ku no, nunka nos a sera. Nos a baha por ta e kantidat òf pa sierto paisnan nos a sera, pero ta eskon di sierto gruponan sí tabatin. Dus aki ta indiká mi atrobe kon e e proseso ta kana. Anto a a a den e Tu e totalidat aki bo ta mira a krea un divishon pero no na Kòrsou so, na Hulanda i diferente otro pais atrobe. Anto manera bo sa bisa woi pa esun ku ta bisa ku ami tin awor aki mi no ta mi mi ta skeptiko pa ku e vakunashon etsetera òf mi mi ta mi mi no ta tuma e kos mi ta tum'é serio mi ta rekonosé ku tin un virio pero ta eskon ku mi no ta ku mi ta mas liber di esei. Nan ta nan ta mane blackmail bo ku bo ta pone den un huki ku bo ta malu paso ta bo falta ku ta ku e kos ta kana asina. Aki bo ta tende si ma atrobe ta duna e e e poblashon falta kaminda no ta asumi responsabilidat pa e echo ku bosnan tin den bosnan maneho ta permiti sierto kosnan òf a kambia asina tantu ku ta duna e libertat. Niun mi ta tende niun hende kondená ku dos siman pasá ora di elekshon, ta eskon òf tres siman pasá, ora mi ta tende un parlamentario, ora nan a entrevist'é puntr'é ku, ey, dikon? Mi a kere ku no ta tin maki bai ku karosa, ku muzik, ku ku yen. den hende pa vota, e ta bisa ku si ta bèrdat, pero ya ta bo tin un komprondé ta elekshon, mi palabranan, pero den un formulashon asina anto bo ta mira e ora ei pa despues awor ki bo ta bin sali ku si mi ta dispuesto na yuda den hospital. Dus e ora ei ken ta responsabel? Nos por duna hende falta. Ami a haña covid den novèmber aña pasá. Dus mi sa kiko ta. Pero ami a haña un lichte variant despues di djeskuater dia mi e ta e ta el a pasa. Mi kasá den kas no a hañ'é. El a kuminsá bira un tiki verkoud. El a haña el a bai hasi tèst no a hañ'é e yuna no a hañ'é. Dus ta eskon ku pero e e e e e preshon ku ta pone i e e bista e e ku nan ta laga kere ku e ta mortal, sí e ta mortal pa sierto grupo. Sí tin hendenan ku ta ñe duru pero ta eskon kita e motibu pakiko hendenan ta muri. Who a duna di konosé kaba e grupo pa kua e ta asina mortal òf e ta asina e ta pone e ta dañino. Dus e ora ei bo tin ku selektá i separá. Bo no por hasi henter poblashon pero bo tin ku duna den bo maneho E strategia ku kon nos ta hasié, pero balansá ku ta kita e miedu, pasobra ora ki mi ta kere miedu ta drijf den sosiedatnan asina grandi ku nos ta polarisá, ta krea un polarisashon ku esun ta bisa ku no, anto awor aki mane m'a lesa un koayera ku ta bisa ku un grupo di pafó ke bin duna instrukshon i asta finansiá e proseso, mi ta puntra ku. Ana skohe karta i nana. Sí. No, anto un forma, no, ta manda bisa primer minister, uh, esaki te kono ku tin di hasi. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Kasi ta Anto ta ke grupo ki ta, ke grupo ki ta, um, um, Tico? E meneer ku nan no a laga drenta den Cinex, Anthony A. de Lima. No? Ke decir, Oh, yeah, okay, okay. Ke decir, pero ta manda bisele un cantidad di cos Pero e tipo di pensamentu nei ta fasista. Pasobra, bon bo mara hende, pasa nan a ku angua. E ta bisa, si 73% a bai den un dia bai vota, den un dia bo por pasa 73% di yunan di tera bo ta pasa Angua. angua. Dus Vakuna. ki, ki mentalidat bo tin e tipo kosnan aki? Anto dikon no ta e strategia awor aki manera boso a bisa ya dikon no ta ilustra kuantu hende djesnan ku a muri e ultimo dianan aki pasobra ta e un rap tempo a bin kuantu hende ku a bira malu ku ta den hospital a vakuna kaba pero nos ta laga hopi informashon afo anto esei ta trese diskrepansha anto awor aki na Hulanda kada be mas ko ta sali awor mi a kabi lesa un ko tambe di AstraZeneca ku ta tin un kos mas apesar di e mortonan ku nan a stop. Dus bo ta mira of no e dobbel dosis pa per ongeluk ta escoge nien hende haya dubbel dosis. Dus e ora ey ta escoge bo ta mira con den e proceso cosnan cana robes pero ta escoge niun djesnan responsabel no ta sali bisa e cos mane ta. Ta locual Rutte a bisa den of Rhuggenaath a bisa den e siman y tambe ta meko cu De Jong a bisa hopi tempo y otronan cu e unico solucion ta vacunacion. Descon pero esei no ta e úniko solushon pasobra nos sa awor aki ku Covid ku ta SARS-CoV-2 no ta bai mas. Ta awor aki den un entrevista ku De Jong a mes descon ku nan a puntr'é dikon no tin grip. Semper ta tin grip. Si dor di e distansha ku nos a tuma e grip no t'ei mas etcetera. Dus bo ta mira ku e kosnan ku ta wòrdu bisá e e e indikashonnan ku ta sali for di e Banda ofishal nos no ta konsiderá komo nep news. Aki tin di nan si ta bisa bo, ey, de, de, si ma ayera mes ma lesa un kos ku nan a bisa De Jong a tin ku stòp di duna nep news pasobra tin sierto informashon ku ta sali ku no ta kuadra. Tur hende ta mira tin asina tantu sientífiko pero tambe dòkternan i imunolognan ku ta duna di konosé ku tin otro solushon tambe. Manera bosnan ta indiká kinan, bo sistema imunológiko, bo vitaminanan, Kon bo sistema ta, e ta resistí mas tantu e e e e virus den bo kurpa pasobra hopi be ta e den bo ai den bo garganta bo ta sinti mane e e e polio na ta un kos ta mane ta bula den bo garganta ta p'esei ami a bisa anto bo tambe ta rekomendá e dioxogen pa spula bo garganta tes kon tambe garlic ku gember pero hende lo bisa bo no ta escoge cos ta con nan con bo tin sigui e cos pero ok cada ken ta pa mi ta liber pasobra ami mi mama mi rumannan tu mema tene na Kòrsou awor aki pero ta nan ta liber cada ken ta liber dus mi ta spera resa ku nada no pasa pero anto mane señor Isenia a bisa wei ta escoge ku pe e lo muri liber di e bakuna ku e ta muri di e e virus anto esei ta su. Anto ku tur respet ta su su eskoho. Anto esei mester ta nos mester tin ku respetá otro, kada ken tin un otro pensamentu pero ta ervaar eksperensha ke kos. Anto pa mi tanten ku mi no tin mester dje, mi no ta bai us'é pasobra pa mi ta eskonte ainda, mi ta spera ku nada no pasa pero dor di mi eksperensha mi ta bisa ku si pero pa mi tabata un grip mas fuerte ku normal pero ta eskon ku mi sistema a sa di bring'é pasobra semper mi ta purba di hasi mas usa e medikatsinan ku mi tin òf in ieder geval e kosnan natural anto ora tin sierto preshonnan mas e bijvoorbeeld e gember, e, e, e típico's ei, pero mi ta bisa por ta pa biaha aki rato, mi ta spera ku no ta yega momento, ta indicando kaba ku ke bai mane um, Gwendel a bisa e paspoort, etc. Dus bo ta mira e, mm. e presión, kiko ta pasando na Israel. Pero si nos pone nos mes un banda, wak e kose, saca nos mes for di e área di miedo i wak e kos objetivamente, pa wak E kiko ta e balansa? Asta WHO a bisa ku e mortalidat, e persentahe di mortalidat ta mas abou ku grip. Dus e ora e no ta kategorisá, pero tin un plan tras di e kos aki. Anto bo ta mira kosta loke kosta, e úniko kos ta bakuna. Anto aki ratu a pobla, a bakuná 80, 90% dje poblashon. Anto ta bin sali afó ku no, bakuna no tabata e solushon, pasobra nos sa awor aki kaba Ku e bakuna ku nan a krea ta eskon tin di nan ta pa tres luna, tin di nan pa seis luna, tin di nan nan no ta yega un aña. Dus e ora ei ta bo tin ku keda usa e bakuna ei. Dus e ora ei ta eskon ku no ta ba pa e brainwashing anto e framing ku no ta duna un un bista objektivo ku hende ta ku ku ta krea e miedu awor aki e pániko den sosiedat ku famianan ta bira kontra otro, hendenan ku ta paso manera bo sa bisa hoy ku aki tambe ta tin e kos ei hopi be ku Sí, esnan ku no ke òf no ta kere, e ora nan bai den hospital òf ora nan bira malu ta esko nan no tin mester haña yudansa etcetera. Dus bo ta mira kon e brainwashing a pone ku hende ta lanta kontra hende, Bijbel ta bisa e koi tambe, pero ta eskon ku nan no ta mira e kos objetiva objetivamente pasobra miedu i pániko a drenta, sustu di morto. E úniko kos ku ta bisa, morto. Si bosan no hasié, bo ta muri. Si bo no tuma e bakuna, si bo no mira, si bo no bisti e mondkapje, pero e e horosea ku tin ku sali, bo tin ku supla afó. Pa motibu dje mondkapje ku bo ta bisti, ku a bisa diferente be kaba, ku Jan, Jan Huurman a bisa, or foi ora bo a mishi ku e kos ei. Pero si bo mira tur minister, si bo mira um, e, e, e mesun immunologico, uh, immunoloognan, tes kon e cientificonan, ku kada be nan ta hinka saka den nan saku. Tin un logo masha nechi riba tur e kos ei, masha fanfara. Pero e realidat ta ku bo ta duna un bista ekiboká, pasobra mayoria dje masker nei no ta uh, protehá manera mester ta. E ta duna un tipo, e ta protehá mas es esun otro di lokual bo ta hasi, pero e ta un mínimo e ta protehá, ta mas un, manera De Jong a bisa koe ta eskon ta un gedragsbeïnvloeding, e komportashon dje hende nos ke influenshá pa medio pa medio dje esei. Anto e ora a krea asina tantu divishon pasobra mal informashon òf mitar informashon ta efó, anto nos ta bringa otro pero nos no ta mira e plan mas grandi ku tin tras dje kos aki i buska konosementu pasobra lokual ta bisa atrobe tur lokual ta internet nos tin ku kita. Mi ta kere si ta señor Isenia òf ta Tico a bisa awor ku lokual mi el a tende den medionan ta bisa ku tin ku para sierto programanan ku ta trese e por ta averechts ku ku ta pone ku hende no ta bai òf no ke bai influensha e ora ei ta bisa kaba bo ta tacha e staats e e e e staatsinrichting bo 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 demokrasia e libertat di ekspreshon e liber dus e kos a bai muchu mas diep anto manera a bisa ayer tambe e nan ta bezig kaba ku e Nuremberg tribunal tin hopi mas informashon eyfo pero pa miedu i lokual di lokual ta pasando awor aki ku a keda ku e fronteranan habri pasobra anto lokual mi a bisa ayer den un kos tambe ta hopi be bo ta mira ku den diferente kos ta dura promé ke yega Kòrsou. Kòrsou a keda di spar un aña. Ah, kaminda Sint Maarten sí tabata habrí te ku a asotá, Aruba tambe aña pasá. Kòrsou a keda bon di spar te ku dos siman pasá ku ta tin 27 morto so den henter un aña. Ta p'esei mi a puntra, ora mi a tende un e bo kolega bisa te skon ku sí tin 27 den un par di dia, pero sigur mi mi ta kere mas sigui e kos ku ta 27 for di aña pasá, pero nos ta mira den e último dia aki kon rap e ta subi. Pero nos mester di mas informashon i klaridat te skon di tur e feitenan. Sí, anto e punto ta, si nos ta willing pa skucha, pasobra ora dòkternan a sera frontera pasobra, òf no, a para AstraZeneca. Ki Hulanda a hasi su dòkternan? Nan ninga di ser'é tòg, nan ninga di asept'é. Na Kòrsou nan ninga ta koe kèns no, ta riba internet koe kèns. Te ora ku ta mi mama mester muri. Aha, esei ta kos. Ora mi mama makamba a muri. Anto awor un por skondé. Anto e e tromboos ta un realidat na Hulanda tambe. Awor Ta ken no ta skucha di bèrdat? Òf dikon tin e terkedat pa no kambia un maneho robes pa e otro plan ku te ainda nos no sa, no stroba? Otro punto, nivel inmunológiko. Bisa mi ta kua ta e tèst ku e ser humano serka su dòkter konstantemente ta hasi pa chèk su sistema inmunológiko. Nos no ta hasié. Ta nifiká bo no por bisa ku tur hende su sistema inmunológiko ta suak. Òf pretendé manera un profèsor a bisa, pa abo haña un resistensia lo tuma bo binti aña. Wèl, bo ta mira dede aki, El a corta, el a corta, el a corta. Ta net un dede vervelo sin decente. El a corta siman pasá. Ento tuma mi 20 aña pa e cura. Cura. Mi no duna ningun instruccion. E curpa ta traha pa e por resisti, cura, plak, len. Tin bia bo tin di si corta ta mucho grandi, bo tin di djis yude tene hunto Pasé sobrá un ta dòkter ta hasi. Te kut ku Dios ta trata hasi. Awor Pero nos tin hasi Tico, un, Sí. un pregunta, no? Esencial. Um, si nos ku e situacion di Kòrsou awor aki, so, mantene señor um, Busby awor, eh? Um, anto mi ta puntra mi mes, wak si bo mira nos situacion di Kòrsou actualmente, Eh, bo mira e, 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 e vergelijking di kuantu hende tin infectá riba 100.000 um, ciudadano. Nos nos bisa um, den mundo awor aki, nos ta na cabes pará. Maar mira se poko dine de via CNN. Pero se é importante. Importante ta konta sigui. Di dos, nos ta un pais ku mas hopi obesitas, diabétiko, ke men e grupo vulnerabel na Kòrsou Ta riba 40% mi a komprondé. Mi tin a sifra eksakto. Esei ta dos. Um, kiko awor? Kiko nos ta be konsehá nos hendenan? Tende distansia un met, un metro i mei, bisti mondkapje, anto no tuma mangua. Kiko nos ta be konsehá? Kiko ta mihó konseho? Kòrda bo nos ta bezig ta brainstorm, eh? Kiko ta mihó konseho pa bisa hendenan? Well, wan bek. Esei Diana Lebacs Domacassé a bisa. Bo tin di konsentrá si unda e e e brota ta ataká. E ta ataká pasobra bo no ta tin un maneho preventivo di bo poblashon. Bo tin demasiado McDonald's. No, bo tin mucho diabétiko, mucho hende gordo. Bo tin ningun kampaña via di SVB ni di GMN pa por dir ke situashon. Bo maneho di gobièrnu un ta bo ta A sali frakasá. bo ta einan e punto ta. Un ta oke si bo bo ta bai solushoná ku un bakuna un komportashon di komementu ku e shon bo kabi pas'é bakuna ta kome su su McDonald dos McDonald ku batata ku Bon papia! Ha? Ke desidi Si bo no solushoná e orígen di e problema i e mal maneho, bo lo no solushoná ni esaki ni esnan ku ta bin, pasobra si e dòkter bisa mi pa mi por konfi'é, e kòrta ta ku bo sèn mas studia. Ami ta e ko'i patronizing. Ke mi tin ku nes ku ka sèn ba studia? Ba studia ku bo sèn mas studia, awor ku mas studia mas bin bèk. Bo mester por konfia mi pasobra ta bo sèn a pag'é. Anto kiko di tur e otro dòkternan ku ta tuma sèn ku pèn di sinkushen dòler, ku regalo di vakansi, di farma pa pusha un remedi òf otro? No sabi ku e remedi klave ku nan ta pusha ta pa pone bo deal ku kolesteròl. Na kolesteròl ta e problema e ta presentá Eigenlijk riba 50 y pico aña, pero nos ta mira un grupo grandi prome ke esei. Niun ta bisa bo ku fuera bo dal e promé tablèt ei, pa semper bo bida bo mester usa e tablèt. Kont'é no, bo tin 30 aña, bo tin 40 aña mas di bida, be 365 dia, ta kuantu produkto dor di pega e hende En bes di bis'é, Bai ba, bai kuida bo salú, peg'é riba un remedi muchu tempran, ta permití farma gana. E negoshi di farma, wak mi rato, e negoshi di farma ta pusha ku nos no ta solushoná. Nos tin speshalista ku ta hasi bon trabou, dòkter, pero nos no solushoná e problema ku ta kousa ku un tersera parti di nos presupuesto ta bai na esaki, pasobra nos no ta kuida. Ke si nos tin di hasi NN deal ku e e asuntu di kon nos ta obesitas. Di obesitas awor ki huntu ku bakuna. Anto nan tin di subi pareu riba merkado. Mester start un kampaña relampago. Ban baha nos hendenan, ban yuda nan baha, ban saka nan for dje area di ku ta kousa nos risiko, risiko i finansiero pa e pais. A no ser ku e análisis aki mundialmente ta hasi, ku tur ora bo hasi 55 aña, 60 aña, bo ta kuminsá ku e problemanan aki. Anto e reset, build back better ta ban dal nan ku enfermedat pa nan muri. So ora nan muri, nos ta get ready nan no. Pasobra ata e dòkter ta bisa bo, ya, pero tin dies, binti mil so ta muri. Manera e señora ku su mama muri na Hulanda. Bon ta ta tristo abo es bisa no ta un hende so no yo sa cuanto mas no a muri paso nan ta hasta pone bo firma cu no ta di ta di covid el a muri y no di e vacunacion ta nifica y nan tambe tin di bin un investigacion ke di shona nos ta honesto ta duel nos cu como politico nos tin confiansa di bo ta duel nos cu nos a convence Izzy Gerstenbluth pa haci cos ke no mester a haci Ku ata nos medidanan nobo. Nos ta revisá nos policy. Nos ta baha ku un plan urgente. Pasobra minister, ex minister Subitser Camelia Rema di ke tin e videonan i traha den GMN, pero ta usa nan pa un duna credit na dje. No, ban ban yuda nos pueblo sali fe den area di ta risiko pa poña kualkier enfermedat ku ta kosta nos sèn, anto Huntu ku esei tuma e mihó desishon, anto respetá e desishon. Pero e ta kumini Banko di Seguro Sosial tambe. Ku palabra no. Bo kumini Pero menos farma peso, no. no? Pa mi bai riba e pregunta ku señor Henry a pu, señor a puntra te skon ku bo tin ku wak, sigur bo tin ku wak kiko tin ku hasi pasobra ora tin un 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 situashon asina Un ki bo tin ku pandemia. tuma pandemia pero ki situashon di nood ku por tin Catástrofe, bo tin cu tuma, bo tin cu busca, bo tin cu haci solucion. Pero mes momento bo tin cu puntra bo mes si e solucion, si e e e e remedi cu mi ta aplica ta e remedi, ta ta solucion pa e problema. Nos ta bezig ta snoei. Anto nos a bisa cu ta bacuna so, bacuna lo salba un parte. Entonces con ken a bisa cu e explosi, e explosion di e di e di e transmishon ku tin awor aki nos a bisa tur kaminda ta na kuminsamentu di aña nan a kuminsá akinan tambe tabata e e esun di Inglatera despues awor aki a sali un nobo indones tin esun brazilero etcetera kada be ta kambia un kos dus bo si bo no ta honesto ku ta bisa ku si den e kos di e vakunashon tin hende a bira malu tin hende ta muriendo pasobra mundu kompleto ta pasando den esei Ta p'esei Jessica nan mester a para kuné atrobe, pasobra tin kosnan ta tumando lugá. Anto si nos no ta NN, nos ta bezig ta wak e solushon, nos ta deal ku e solushon, pero tambe e investigashon ku e lokual ku mi ta aplikando aki, ta e medida, ta e kos korekto, mi tin ku stòp kuné, Kua di nan? Nan a bisa ku ta Pfizer so, pero ta sigur ku ta Pfizer so nan ta dunando na Kòrsou awor aki? Des kon ku bo ta mira tin den e desishonnan, nos ta bay ta snui hopi be en bes di ataká e rais dje problema. Anto despues nos ta sigui dal bai riba un kurso, anto manera Tico ta bisa, anto aki rato nos ta bin sali afó ku no, e kurso ku mi ta aden no tabata e kurso korekto òf totalmente, mi mester a ahustá gaandeweg. Anto esei ta, pero Ta ora te ora e toka na mi porta òf un famia di mi, e ora ei mi ta bisa ku, Hepa! Tin un kos ku tin ku tin un kambio mester bin aki. Pero tanten ku kos no yega na mi porta, mi ta dispuesto pa laga kos bai. Anto esei ta un dje problemanan grandi, pasobra nos sa, si si nos ta honesto ku nos mes, Tin hopi informashon eifo. Nos a mira na Hulanda akinan kaba ku ey tin kosnan ku ta pasando, ta p'esei nan ta rem af. Nan ta bisa bo ku si e e e nos no a yega e kantidat di vakunashon ainda, pero tin hopi mas kos tras di schermen ku ta tumando lugá ku ta p'esei nan ta wanta un tiki ke kos òf laga e proseso kana mas slow. Anto nan ta bisa bo no ta e kantidat anto bo ta mira minister ta sali kada be ta bisa A, despues un dia ta bira ku a bira B atrobe, dus bo ta mira e e e mi ta kere hende lo respetá i i tambe tuma bo mas na serio ora bo ta asumí bo fout. Anto esei Rutte bijvoorbeeld den hopi kaso el a kere ku semper el a kom mee weg, awor aki ta parse atrobe pero ya kaba ta indikando awe ku ChristenUnie ta bai hala stekker of tin un kos ku ta tuma luga ku tin chèns ku asta e no por bini bek of e lo bai baha bek tòg ainda. Dus e kos no a kaba ainda pero bo ta mira atrobe Cuanto be mi por gaña, anto com com bin bek bisa sorry m'a faya, en bes di mustra transparencia di berdad. Anto esey mi ta kere. Si na mi comentario esaki nos ta tambe sorry Tico, tur respet pa bo, eleccion a pasa caba ban dilanti. Wak den e grupo kinan nos tiene nan di Hulanda nos ta analisa decisionnan di maneho di gobierno Hulandes, di mundo, pero tambe nos analisa e decision di Corsou pasobra pa bo deal cu e problema aki Bo sabi ku e gruponan den posishon ta esnan di edat, pero tambe esnan ku haña atake di kurason, esnan ku ta diabétiko, esnan ku ta obesitas. Ke si nan lifestyle, si nan no a kambia ainda mester mester kambia. Tur bia den e programa aki nos ta konsentrá ariba lifestyle i nos ta keda bai mas profundo pasobra si bèrdat bo sistema inmunológiko bo ta pretendé ku tin un hende tine mas altu ku otro, anto nunka bo ta midié. Anto bo por tira tur hende riba mes un grupo, paso si no, si bo no ataká tur área pareu, kampaña pa hende kome mas mihó, kampaña pa e obesitasnan kuminsá baha, ta nifiká en bes di duna X bedrag so pa e hendenan aki bai terapia special, duna nan mas tantu tempu pasobra bo ta escapa sèn despues den esaki. Anto finalmente no conflicta un cos cu otro pasobra e mesun profesornan aki ta contradeci un otro Kos kreá pa pa profesornan ku ta bisa bo Darwin su selekshon di species e e e e e sobrevivencia e teoria di evolushon dikon no ta apliká aki? Pero Tico, bo sa kiko mi ta haña jammer? Semper bai achteraf nos ta hopi bon pa pinpoint kosnan ku no ta bayendo bon. E porcentahe di diabético ku obesidas años na Kòrsou e ta konosí. Años. Nunka ningun hende, nun instansia, nun hende hasi nada kuné. Bini ku un programa di rekapitalisashon mustra hendenan riba e falta di kome salú número op. Nunka nos no hasié, Tico. Awaki nos ta paga e rekening dòbel. Anto, e kos ei mi ke pa nos na Kòrsou ban kuminsá realisá. Meskos ku nos problemanan finansiero tambe. Mi ta buli di hak van de tak, pero tambe ta mesun kos. Mira kon nos situashon finansiero ta. Mira kon bo bin Kòrsou, bo ta mira e nan ta kore, ku tur rèspèt, hè. Mi ta ke traha den su pia. Kore outonan masha bunita. Ora bo mira nan kore e parke kaminda nan ta biba, bo ta spanta. Asta e dak kaminda outo para bai dje, ta tur di banda. Me, Pero mucha di ayera dies na tur, tur ta biba fo'i nan forsa. Mi ta maki na bisa, na entrevista mi dis bisa algo. Mi ta tende bos tan bon, pero bos tan ta lubida ku kiko bos tan papia e kos aki ta bai entre dos kos, politika ku sèn. Ya. Bos tan no por papia di tur lokual ku tur e remedinan ku bini pa nos kuminsá ku hospital. Hospital t'ei bende malu. Nos no por laga hendenan tur bira bon. Si nos laga hendenan bira bon, no tin sèn pa hospital, no tin sèn pa Trabou. dòkter, no tin sèn pa botika. Esei ta nos sistema di biba. Esei ta pasa tambe. Bo ke laga tur hende ku tin obesitas bira delegá? Dikon tur hende mester ta delegá? I ta esei bo mester tin diskrepansia den pensamentu, hendenan ku ta pensa pa sèn, polítika a ponga polítika awe, pero polítika no por laga ekonomia kai. I e farmaseutikanan tur ta sèn nan mester. Nan ta duna bo 20 remedi. Nan por yama nan awe Pfizer, nan por yama nan mañan, komo se yama? Moderna. No ta importá nan. AstraZeneca. Tata mesun nan ta kambia koló pende bo. Abo no sa. Bo ta bisa sa ke yuda bo, pero abo no sa. Profesornan tambe ta meskos. Nun di nan teorianan nan ta dis hunga ku nan bisa an esei teoria no sa pasa mesko. Tur teoria bo por siña ku mil hende bo ta rekonosé tur kos ta bin bon. Pero despues un hende ta sali falsifiké bisa bo bo no ta mesun kos. Esei nos ta lubidá. Esei nos ta lubidá. Pero ora bo trese Esei nos ta yama, esei nos ta yama loke nos yama den akademia bo por desproba tur kos. Awor aki i mañan bo ta bin ku mesun kos. Ta p'esei hopi bia nos no mester lubidá polítika i sèn. Nada mas no ta konta. Nada mas. Pero ora bo a trese un elemento masha klave. Ban wak loke bo a bisa einan. Ban wak kon nos sifrasnan tabata ta. Bou di kontròl, a habri e frontera, el a kuminsá subi, a kontrol'é, mester yega na noodwet. Kiko a pasa ku e sifrasnan? A bai sky high, sky high, sky high. No, si, nos tin ku paga peor, no. A bin noodwet, Hulanda tira nos riba kódigo oranje, e amigunan den hotel a sapateá, ki nos a mira? Ey, e sifrasnan tur a baha. Promé ku elekshon, pasobra elekshon ta Meskos ku gasolin, Tico, meskos ku gasolin. Tin awaki, no? Tin autonan por kore, autonan por kore sin gasolin ku awa. Pero nos ta bin bek riba esei. Merkado, no? No, nos ta bin bek riba esei. Ker sirbi. Pero awor poko luna, tres siman pasá CMC a sali bisa, Minti sen, minti sen, minti sen, pa! Tur sifras ta subi, hospital ta yen. Mester yuda hospital, mester saka sen pa hospital. Ta gaña nos, ta gaña nos hendenan manipulá e sifrasnan pa e wega di sen i polítika ekonómika. Bon punto. Pregunta, Osam. Ta p'esei tin ora mi ta puntra mi mes si ta ando segun mi den kuminsamentu ku e programa bo ta mi ta puntra mi mes kuantu bale la pena ta eskon pa tin ora reklamá pasobra lokal señor Piquet ta bisa ta esei ta esenshal ku ami hopi bes bo tin ku bai e rais pasobra tin ora ora bo puntra e podernan ta asina grandi anto dos kos e geopolitika politika ku sèn Ekonomia ta eskon pa e grupo ku ta gana e sèn bruto, anto farmaseutiko ta un dje we ta un dje gruponan di mas grandi na mundu. Ta p'esei bo ta puntra bo dikon bijvoorbeeld droga, prostitushon, farmaseutiko, e medisina kuantu tempu ta dikon semper ta kombatí pero nunka no ta yega na un solushon pasobra tin podernan tra ta finansha, tin podernan pará tras dje kos aki, anto e eseinan ta e kosnan di mas grandi ku tin, anto ei nos tin ku bai hopi be. Bai e origen di kon e situashon ta ta manera e ta. Anto einan nos ta bolbe pone nan huntu pasobra akinan si mi ta duna e profesornan rason, pero den e echo ku pasobra nos desaroyo di IT teknologiko pa motibu di poder no tabata bai na moda ku Bill Gates ke grandinan aki ke esnan di e valley di Google na inanan na San Francisco. Silicon Valley. Silicon Valley ta. Como quiera que no ta bai lié, na bin ku COVID. Paso COVID ta forsa bo sera, forsa bo bai un desaroyo tecnologico pa e sen core, forsa bo bai un desaroyo di medicinanan nobo ku Un politica di hende salu, pasobra tin un grupo grandi consciente cu sabi cu bo mester cuida naturalesa, bo tin, nos no papia di esey mes, cuida bo medio ambiente pa nos por super existi, anto ta forsa e ora ey cu e atencion, un ta medio ambiente, wak di eleccion di Hulanda, e nan a dicidi pa como mi ta haci gana mi cen, como mi ta sali for covid, nan ta prefera esey. Awor kiko? Algo ku nos ta papia di dje ku a keda hopi ketu tambe. Nos tin un grupo basta grandi di ilegalnan na Kòrsou ku ta biba hopi den den situashonnan barm slèk, den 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 kombinashon di ruimtenan hopi chikí, hopi riba otro. Kon ta ku e situashon ei? Ene nan tin mag di ser di tèst si nan si nan arestá nan òf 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 something like that? Nan ta bini dilanti pa kontrolá? Tin un lei internashonal ku ta bisa bo esun ku yega paña tratamentu bo no por ning'é, aunke nan ta buska modo di tuma tur manera gegevensnan di bo pa wak kon nan ta vooral esaki. Laga mi responsabelmente bisa, shownan. Awor ki nan ta ora ku e konferensha di prensa ta bai start. Si bo ta haña ku ta importante pa bo bai wak e konferensha di prensa. Sigur, mi ta haña importante. Informashon pa bo haña, pa bo disidí ki bo tin di disidí sa ki ta pasa, dal bai wak e pa nos no ta esnan ku ta stroba. Si. Sí, no. Anto, pa locual bo a bisa hoy Tico ta bin atrobe e mesun co cu señor Piquer a bisa ta esco e sen cu e e e e politica tur cos ta bay tra draai eynan anto mi ta tu cu tur respet pa e persona cu a puntra e pregunta hoy pero cu politica of eleccion a pasa pero e ora ey pa mi si mi ta compronde e pregunta por ta mi ta tumero bes pero E ora ei bo no ta mira ku e kos aki no tin di aber ku elekshon mas, e kos ta, òf souiso no tabatin ku elekshon, e kos tabatin un, tin un origen mas profundo den dje, ku ta eskon e maneho, e politika, no, no, no politikonan, ni, ni, ni elekshon, pero e politika, e kos, e totalidat di kiko nos ta biba diariamente. Por ta mi a komprondé e pregunta robes, pero ta eskon ku segun mi e kos ta muchu mas profundo ku dje, ku elekshon. Tanto pensé ma duna un explicacion, a duna Cos den un comunidad, tanto economia, infrastructura, tur locual, esey ta politica y a base di esey mi ke e aspecto di eleccion so mi ke e shon ey a menciona, pero esey no ta encera tur cos, e ta sera total, all in one. Manera Harry ta bisa, waki, nos den ba mas profundo no, nos no ta para ketu ta kuate gobierno ka hasi kiko, nos ta bisa bo No, no, no. maneho. Anto, e maneho, Diana bis'é bon, si bo ta permi, bo bisa e pueblo manera Rudolf de Wet a bisa ayera, tin produkto ku ora ku nan mira ku hende lo mester bai usa menos suku, A bin ku un kantidat di produkto ku ta bisa bo sin suku, pero e tin un remplaso ku ta hasi mesun efekto den bo seso ku e suku. Ke desir di ora nan ta bisa bo bo ta kuida riba vèt, nan ta hinka suku si. Ke si pero si bo no sa lesa resèt, bo no sa lesa etikèt di kuminda, hopi bia nos ta permití esnan ku ta bende nos e kuminda tambe Crea trampanan y gaña e pueblo anto e pueblo sin proteccion ta comiendo hopi cos cu ta haci daño anto awe a bin hunt nos awe a bin hunt nos paso e curpa ta fragil pero corectamente Wierens a bis'e pa kite for di e area di partido politico den gobierno pafo e gobierno el a bisa politica y cen ta nan dos te poder ku ta stroba sierto kosnan i ta impedí e ser humano di ta salú i felis. Anto e bo responsabilidat individual ta bira mas grandi, pasobra bo no por stens riba loke nan ta bisa bo. Bo por stens riba loke dòkter ta bisa bo. Nan mi pone, mi a traha un dokumentario no, di kiko a pasa mi ora mi a atake kurason. Anto un dje preguntanan ka bai Hulanda pa mi dòkter di kas ta bis'é, Ki bo a siña for di e kaso di Meneer Vos? E di, M'a siña ku si e yen di energia por hasi haña atake kurason, ku mi mester ta ta mas alerto riba su peso. Pero komo su peso e ta tene boi kòntròl pero altu, kuater, sinku kilo, Nos un para riba pa e bah'é. Pero nan si a tuma un desishon pa nan tur bai den den training ku diet pa baha e dos, tres, kuater, sinku kilo. Paso e binti kilo ku bo tin di mas ei no. El a kuminsá ku unu, despues el a bira dos, despues el a bira tres, el a bira binti. Anto asina ta baha tambe. Binti, ta baha ku unu, ku dos, anto finalmente despues di dos aña bo ta na bo peso mihó. Muri, nos ta muri. Desishon nos tin di tuma. Pero, manera Henry bisa, tin un par di punto klave. Nos tin di wak nos salú. Awe meinta mas sali kana. Ken mas a sali kana awe meinta? Anto bisa bo, ya komo nos ta kome, a lo el ponche kom dor monche. Anto bisa bo tambe, a lo menos un ora di ehersisio pa dia. Pero tambe tur kuminda, manera bo ta bisa awor ta prosesá awendia. Sesenta, sinkuenta, sesenta aña pasá ta kome mas natural. Awendia tur kos tin salu, tin suku den. Anto nos tur, mi tambe ta hasié, bo ta bende un tiki mas salu den dje. Bo ta pasobra nos a kustumá, anto nos sistema a kustumá ku suku ku salu ku hopi bia e ta keda pidié. Te ora bo bo regenerá bo sistema, ta manera bo esnan ta papia un ratu tokante e sanger, Ta p'esei tin sierto gruponan no solamente pa religioso òf pa konvikshon, pero tambe pasobra den e sanger tin bida. Anto esei ta transmití e lokual ku tin di esun p'e otro. Anto ta p'esei nan ta bisa, òf Beibel ta bisa, no kome karni ku sanger den dje, pasobra den e sanger tin bida, tin tin sierto kosnan ku ta bai over. Anto ta p'esei ora hende tuma sanger, si esun tin un tipo di malesa, ta p'esei tin ku kontrolá e sanger tambe, ku no tin aids, etcetera, òf malesanan, manera bo sa indiká kaba, diabetes, sierto kosnan ku por konkluí pasobra e ora ei hendenan ku tin ora a yega i tuma sanger òf kurason òf sierto órganonan despues a haña nan ku otro problemanan ku nan no tabatin promé. Anto esei ta indikashonnan ku sí tin negoshi tin, anto tin ora ta salba bida di hende ku tambe mi ta rekonosé esei. Pero es con esa tur kos tin e proces, tur kos awendia kuminda. Aki, aki na Hulanda tin ora tin e programa, eh, de laatste rei tin atrobe ku nan ta bai investiga kuminda, e etiketanan, kiko tur tin pará riba dje. Bijvoorbeeld pan bruin, ora bo kere ta volkoren, pero ta mínimo 5% ta mínimo tin nan ta pone, anto paso e ora ei nan ta kumpli ku e, e lei ku ta bisa e ta volkoren brood. Dus e ora ei ta asina tin hopi otro produkto ku tin e nòmber grandi riba dje, pero ta eskon e no ta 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 e e e e e E ta kumpli ku kos eksigensianan. Eksigensianan mínimo e ta kumpli kuné djis pa e por pa pa por pone label. Enton manera bo sa bisa wes segun señor Piquer Piquer tambe e e e e empaketashon hopi bes ta eskon kos ta keda mesun kos, pero ta e empaketashon nos a kambia hasié mas atraktivo pa hende ku bo ta bisa òf si bo mira den den tienda tambe tin ora despues par di tempu ku nan ta kambia e paketenan hasi nan mas nobo pasobra nan ta atraé bista di hende, pero no masha a kambia den nan. Esei tambe ta ku medisina i hopi otro kos. Sí, pero bo ta bisa un punto klave nana no, pasobra ta p'esei nos mester yuda i edifiká pasobra awor un dje ophetivonan banda di esei ku si mi no ta obesitas, si mi no ta diabétiko, pero mi gusta suku, mi ta riba e kaminda di risco. Awor kon mi ta bai siña lesa mi resèt? Anto esei ta e programa ku no gobièrnu ta traha, Rudolf de Wet ku su sèn ta trahando pa yuda e hende komprondé ku tin hopi gañamentu ta tuma lugá, asta pa komersiantenan ku ta gaña bo pa bo kumpra nan kumindanan. Anto ora bo kumpra nan kuminda, si bo no paga tinu, tiki tiki bo ta kustumbrá kuné, pero e no ta alimentando bo. Ta p'esei bo tin di tin. Bo, sí, dal bai. Sí, ko, um, tin un kos hopi importante sí. Um, ku paisnan super desaroyá mes, um, bo ta haña um, e problema di obesitas. Sí. Pero un pais manera Mas nos, tantu. ka, sí, kaminda, nos bisa nos problema finansieronan ta basta haltu, um, um, hopi problema sosial, Um, bo ta haña ku hendenan, nan keuzenan ta masha breed. Laga nos ta masha sincero. Ku mi digo ku ku un kipashi piranga tres florin. Pero bu bo ta bende un kipashi, kipashi chichi, 35 cent. Um, um, hopi bia einan ta se keuze si kipashi 35 cent, ku ta pata pati suku. Ku no ta bon, pero pa sobrevivi, te sei nan por kumpra. Anto, mi ta kere, Nos mester ban, poko tempo mas nan ta tin un programa bon di e kos ei, pa ban um, pone énfasis riba nos produktonan, nos produktonan prinsipal, nan, pa hendenan por kumpra nos bisa um, groenten, e kosnan ègt esensial ku nan nan mester pa nan por tene nan kurpa na òrdu. E kos ei nos falta na Kòrsou. Inderdaad, anto si nos ta sincero, te skon hopi be bo ta mira si bo bai tio nan ta bin ke koi ku si bo bai kumpra un baki di fruta ta tres, sinku euro, anto un hamburger bo ta haya pa un euro. Dus te skon ku anto tin ora no ta hendenan ku no ta bon studia so ora bo yega den un un situashon ku ba perde trabou, tin kosnan bo finansha bai atras, asta e e voedselbanknan mes Hopi beta kosnan un tiki net riba rand etc. Pero bo sobrebibensha ta pone ku tin ora nos ta tuma desishonnan ku no normalmente lo nos no tuma. Mira un par di aña pasá ora nan a bai esun na Rio Canario ei, pero tambe net na Saliña ei, ta eskon pa bai investigá ku a haña karni ku ta bende kosnan kaduká. Kiko nan a hasi? Asta pueblo i ta tin programanan na radio ku ta rabia ku e persona pone nan labelnan. banda polítiko pasobra nan a bai pa pa nan a denunsiá ku te ku e lugánan ta bende produktonan kaduká ku pa basta tempu kaba. Dus bo ta mira den nos sosiedat mes tin hendenan ku ta eskon ku ta permití i ku ta aplaudí pasobra sea nan tin benefisio òf nan tin nan ta e rabia ku tin kontra sierto gruponan ta pone ku nan ta ku nos tin ora ta dispuesto pa aseptá kosnan robes djis pa no duna un otro hende rason òf pa kibra un otro hende. Nos a duna un nòmber masha bunita, eh? Makutu Básiko, eh? Makutu Básiko nos a duna e nòmber, pero Makutu Básiko ta mas karu ku karu. Kom op, mensen. Ata ki nana. Pero tin un par di hende, manera Melly Bergland. Melly Bergland a konektá e parti sikológiko ku e parti di falta di rekursonan finansiero, ku e falta di kapasidat kon pa hasié. Pasobra eigenlijk Komo nos a kuminsá stèns ariba fast food, komo nos a deskustumbrá di kushiná nos mes, anto lo bira difísil kon nos por kome salú. Anto mi tin mi amigu Greg Martis tambe ta bai den e área ei. Pero ta hendenan ku ta natuurgeneesherennan òf hendenan ku ta yuda hende vense un problema ku niun dòkter Un dientista na drecho ta shé dientista bai saka un par di stencil duna bo pero pa konvensé e hende pa e dal e stap kasi ta na man bo tin di dal e stap pasobra ken a bisa bo bo mester dje pan ei ke desir ken a bisa bo bo mester di manera mi a bisa un amigu un bia di como mi ta rekomendá ta keda impreshoná un frei a bisa unda bo bai haute couture. Kuminda, el a bai bien, di homber, nochi a bai bunita. E di, mi di, bo pone keda ketu. E di, si, si, si. Mi di, e kuminda ta ta tiki no. Mi di, bo a kustumá hopi aros, hopi sous, ha, na chines. Pasobra e chines te den sei su margen di ganashi ta. Aros no ta kosta sèn, sous no ta kosta sèn, E tiki roibí, dos roibí ti no ta kosta sèn. Ke si ora el a bende bo un kos, laga mi konta e cost of doing business, ku bo a paga diesinku florin pa e kuminda, finalmente su margen di ganashi ta dies florin. Awor si bo a kumpra un bibida serka dje tambe, su margen di ganashi ta mas altu. Ta p'esei hopi yu Kòrsou ta bai den traha kuminda pa lora man. pa saca dia. Pero nos tin di cuminsa. Si. Si bo tin un poblashon ku ta riba 50% ta biba riba nivel di pobresa òf bou di nivel di pobresa, bo no por tin otro pasobra ta un grupo sí ku ta selektivo, manera mi ta skucha awor aki ku den e último tempunan aki tantu Hulanda pero Kòrsou kuantu ku a bira mas karu den tienda. Dus e ora ei bo ta e e e e Ayera hendenan ku a kabi bin bèk di Kòrsou, nan ta entrevistá na Schiphol, tin di nan ta bisa bo, awe mi a lesa ku si, òf entrevista ku un ta bisa bo, si e senario den dos siman di tempu e senario skur pretu a a sorprendé Kòrsou. Dus bo ta mira tes kon tin di nan ku ta bisa bo e e pobresa ta asina grandi tambe, dus bo ta mira e bista ku hendenan ku ta bin bèk tin di ku a pasa eksperensha òf ku ta mira ta tumando lugá aki na Kòrsou òf na Kòrsou ta un kos hopi fastioso ku ta mira ku bo ta mira ku tin e e nivel di pobresa ta bai subi solamente. Anto hopi be ku nan ta bisa ku si nan ke kibra e e e middenklasse por ta ta konsientemente òf no, pero si nos tene kuenta kiko realmente ta pasando ku aki ku ya den Latino Amerika, Karibe, Fo'i aña pasá mas ku sinku miyon hende a pèrdè kupo di trabou a bai pèrdí. Kiko esei ta nifiká? Nos ta papia di salú, pero ora bo no tin sèn atrobe òf bo no tin, aki nan tin tin ora bo tin e e tuinnan ku bo por volkstuin ku bo por hür un pida tera ku bo ta kultivá bo mesun kosnan. Dus pero na Kòrsou bo por hasié den bo kurá etsetera. Pero kuantu dia e koi ta dura bo? E no ta dura bo un aña, pero nos tin un kuminsá un kaminda si ku nos a kuminsá produsí nos mesun kosnan, pasobra si no, ku pobresa mundialmente ta kresiendo, ku aki ratu nos a bezig ta focus solamente riba e parti di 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 e enfermedat, pero no ta ni sikiera e enfermedat. Kiko nan ta bisa bo? E preshon di e bo tin nos tin ku purba na evitá e preshon médiko pasobra òf di di hospital pasobra nos no por karg'é. E ta bira asina tantu, dus no ta e e problema no ta ni sikiera e e e e virus, e transmishon, pero e finansha, e kap kapasidat médiko pa por deal ku e e pandemia òf e kantidat di Kosnan ku por bin, hendenan ku por bira malu òf mester wòrdu hospitalisá ku mester di ayuda, eseinan ta bezig ta manehá. Dus e ora ei bo no ta bezig ta manehá e problema mes, pero ta eskon ta. Nos marinan pasobra tin fe Facebook tin un par di pregunta sumamente interesante. Un di preguntanan di Tachenko Willems, Tachenko danki, bo tende? Mi ta mi pregunta ta, kiko e hendenan ku a haña bòshi plaka den kuadro di wellness a hasi pa loke ta salubridat di pueblo di Kòrsou? Ke desir di. No, pero, no, pero wak, e pregunta mi ta yuda nos mustra ku e problema ta bira un forma di gana plaka i no un forma di solushoná un problema. A, a piqueo nos amigo a bisé duidelijk. Nos no bai ni den detalles. Juist, pero otro kos tambe, otro kos, e mentalidat, um, mi ta yama Tico, um, Harry ku ku Terence. Nos ta papia hopi, pero nos mester bai bisa manera debe ser. E problema ta, nos yu Kòrsounan, nos antianonan, mi ta gusta e palabra antiano, pasobra semper nos tabata antias. Sí, sí, a uni nos, a uni nos. Aunke p'esei, pasobra nos mester ta uní bèk. E problema ta, wak kon nos ta papia ku nos mes. Ki nos ta kome awe? Aros ku piská, funchi ku bòkel. Einan nos ta kuminsá. Nos nunka a kuminsá manera otronan ta hasi. Nos ta kome brokoli, anto kaba nan ta menshoná e pida karni chikitu banda di dje. Bloemkool plus e pida wòrst banda di dje. Nos no konosé esei. Ta nos. Sí, ta nos kultura. Nos no konosé e berdura ke pida. Si nos ta haña e pitipua, no, ku e banana hasá, ke roi bit. Nada mas. I awor nos tin ku ban eduká, edifiká pa nos siña. Anto esei ta bai tiki tiki. Ta p'esei mi ta bisa, unda nos no ke. Nos ta yega chines, esta te batata hopi saus. Ketchup mitar mitar. E karni, harina, un tiki mas. Nos ta yené. Ta e sistema den nos ta percura pa nos ta obesitas of no. Pero no lubida, no ta Kòrsou so. Nos bai Merka, aya nan ta peli, ei nan ta mas pió. Pero bo ta pone e wirnan. Di un forma nos mester ta un tiki kontentu i nos mester kambia, kambia pa bisa tur e berduranan ku nos tin, T'esei nos mester buta riba mesa. Pero nos no ke, nos no ta kome berdura, ta nos no ta kome. Nos ta kome. 100%. Ora nos bira grandi, ora nos bira grandi, a nos, nos ta bai bij hotel, bai hunga. Nos ta hunga nechi, un piti ki berdura bandi dje. Nos tin ku bis'é tambe. Nos tin ku bis'é tambe. E kabritu ku aros ku nos ta kome, e pida banana bandi dje, nada mas. Ke men no ta hende di berdura. Nos mester cambia esei. Bo ta pone mi corda, ma bai cu mi bisiña na Hulanda, Capelle aan de IJssel. Nos a bai caminda ta tin problema. Crepa aan de IJssel tin terenonan grandi di boernan, boernan millonario. Ma bai seca su, e señora, su mama cu su tata. Ma yega net nan ta come. Un wea asina grandi. Mira mi casa, oh man. Ma mira groente, bloemkool, M'a mira batata. Yams. M'a mira tur kos den e kos ei. Segun mi na basha magi riba dje. Pero mi mira karni di galiña. Exacto. E kos na kome. Exacto. Exacto. E sistema di nos. P'esei mi ta bisa solamente bon i nos ta hasi manera ta nos ta den fayo. Ta asina nos a lanta di generashon pa generashon nos ta keda mira. Venus, 100%. Awor tin un pregunta P'esei mas. nos mester kambi'é. Tiki Un tiki, pregunta tiki mas. tiki esun bai. Ok. Un pregunta ta na mi, na mi pone mi pone mi sa si ta domme keuze of ta un entrama entra Pone entrapamento. pa nos wak. Sí, sí. Da chankra bisa di mesa di ta manera nan ta bisa ku un pober of esun den debe ta hasi mak domme keuzes. Of nan ta Sigur. hibe pa e tuma domme keuzes, manipul'é den domme keuzes. Pasobra banko ta yuda bo ku sèn di 40 mil florin pa bo traha un afdak di un kamber, un baño, etcetera ku bo no Ya, tin pero paga. bo sa Tico, ta kosnan ku nos tin ku papia over di dje, pasobra hopi bia nos tin famia òf hendenan serka di nos ku ku nos ta mira ta hasiendo mesun kos, enton nos no ke menshoná tipo kosnan asina, pero ta un di e problemanan mas grandi ku nos tin na Kòrsou aktualmente. E bibamentu foi foi forsa. Na Kòrsou nos ta biba hopi foi forsa. Sterker nog, mi ta bai un stap mas verder, Na Kòrsou, kòrda bon, um, bo por hasi fiansa tur kaminda. Anto si um, bankonan sera porta pa bo, bo ta bai sikiera ku ta hasi fiansa riba kaya. Bo por tuma bon. Ke men dado momento, bo mes, bo mes ta hipoteká bo inkomen, fi luna, tur na debe. Akinan bijvoorbeeld, nan ta, nan ta blokea bo via BKR. Pero na Kòrsou bo tin man limpi pa bo hasi i deshasí. Pero no tin un protekshon. Harry, bo bisa, Harry, bo bisa un kos, laga mi para un rato riba dje. Téknikamente loke bo ta bisando awor ta ku e forma di biba di nos i e forma ku banko ta fia sèn i ku gobièrnu ta permití esnan ku no a muri ku ta sigui fia sèn riba woekerwinsten ku nos yama woekeraar ta pone ku ora e hende hipoteká su futuro ta a base di loke ta e kome ta e kome mas malu. Pero nos a bai bek riba lokual señor Pikeur a bisa. E polítika i sèn atrobe. E sistema ta krea ku anto awor aki te aki na Hulanda a kuminsá pa pone e reglanan mas strèng pa kontrolá ku hendenan ku ta fia. Pero pa hopi tempu tambe si nos wak e kultura tambe mi ta kere abo abo sa señor Isenia tambe ku si bo wak marokanonan ta meskos turkonan tambe ta eskon ku hopi be ta biba riba forsa no e aparensha pafó ta mustra mas tantu esei ta kontindi nan ta kumpra un outo karu BMW algu pa ora nan bai vakansi den zomer na Turkije of Marokko nan mustra pa ora nan bin bek nan bende outo ei dus ta eskon ta ta un idea e kos ei ta dus ta eskon ku tin hopi kos ku ta bai muchu mas dip ku no ta na Kòrsou so pero bo ta mira e e obesidat ku tur e kosnan tin diabeta welvaartziektenan ta pasobra mas desaroyá un pais ta mas McDonald ta bin Mas kiko ta bin? Mas di e produktonan ku ta kontaminá nos pasobra e e genut. Entonces nos ke biba dushi, nos ke sinti e dushi, nos no ke sinti pena mas deskon ku anto tur e kos ta kosnan prosesá ku ta dañino pa nos kurpa. Ta p'esei tin e eksploshon di kanser ku ta tin. Awe awor aki ta covid so tin. Pero bo ta mira kuantu kosnan ku ta tin diabétiko etcetera pasobra e produktonan prosesá ku nos ta kome, ku nos ta gusta pasobra Anto tur kos, si e produktonan atrobe ku ta realmente bon, nan ta karu òf kon bo ta bai planta nan ta dura un temporada. Dus e ora ei ku e barkunan di fruta ku nos ta haña e kosnan barata ei, nos ta deshasí dje barkunan di fruta. Pero por ta awor aki ku covid tampoko nan lo no por a bin. Pero dus asina tantu kosnan ku tabatin posibilidat di dje, e sistema a krea e situashon ku ta Sèn, politica, meko ku banko. Banko, hopi be nos ta bisa m'a traha mi kas, m'a kumpra mi kas, pero ta hipoteka m'a tuma pa 30 aña, dus ta aki 20, 30 aña e kas ta wèrkelijk bira di mi, pasobra si mi no por pag'é, banko ta bin kita e kos ei fo'i mi. Dus e ora e ilushon ku nos tin hopi be ku ta krea ku, ey, m'a kumpra, m'a traha algu, pero ba hasié for di sèn propio, Capital propio of ba fia pa hacié. Anto e ora ei ta bin henter un otro un dinamica. Anto manera Tico a bisa hoy ta escon pa ma hipoteca of señor Isenia mes a ma hipoteca mi futuro. Cu e ora ta pone ora mi salario ta bon mi por paga tur e cos ei. Pero un situacion mester cambia den mi bida financiero of algo, malesa, cu cosnan a cambia, bo ta mira henter e situacion a cambia. Ta pesey den 2008 tabatin tur e problema um, ku e um, ora kas hende na e crisis financiero ku hopi hende a perde kas, hopi dolor de cabeza, hende nan ku a mata ku pasobra e situacion a cambia. Anto tiki tiki nada no a cambia. Hopi cosa Danos favorati na. Pasobra Santa tres un tema ku otro semana sin bai riba dje. Okay, sorry. Pasobra, pasobra nos a mata un cultura ku bo no ta traha un kas pe bo forsa. Awe abo ku bo amigunan ta yuda fulan, mañan fulan ta yuda abo. Pero bo no ta traha palacio, bo ta traha loke bo mester pa bo por biba den, anto sigui crece. Anto, bo tin ke compreta ku e chines ke latino den den Schelpwijk un kas ta kosta bo 350 mil, 400 mil florin. E chinesnan ta yega kumpr'é, ora bo mira ta sinku famia ta biba den dje. Nan ta kumpr'é, drech'é, duna espasio na tur e famianan. Drech'é no, skòt'é, skòt'é. No, pero nan ta duna espasio pasobra e kushina ta bira gezamenlijk keuken, e baño ta bira gezamenlijk baño, kon tal ta ku nan no ta bay paga e yu Kòrsou woekerar ei mil florin pa un pa un huur di un apartamento, nan ta konta esei huntu, bisa ta 750 B3 of B4 of 5, ta 3000 euro nan tin. pa paga loke nan tin di paga. Den ménos ku sinku aña e kas ta di nan. Den ménos ku sinku aña nan por. Nan a drenta e kushina, hasa nan kosnan traha, bai riba kaya bende nan. Dus bo ta mira e mentalidat ei tambe pasobra kaminda nan a sali nan sa ku nan situashon ta mas pió. Dus e situashon aki ta muchu mas mihó pa nan ku e dak riba nan kabes. Anto tambe tin nos no tin lubidá e mensenhandel ku tin tras dje kos aki. Pero tambe esei ta separá pero dus kon bo ta mira kon nan ta pensa pasobra nan ta bisa oke nos ta nos ta parti e sèn ei sinku famia nos ta biba krekeche riba otro pero e ora nos djei nan ta kuminsá so tiki tiki kuantu antes es kon hopi dje dje snèk nan ta dominikano despues ta antes ta portugues tiendanan supermerkadonan pero awor aki tur kos a chines a tuma otro nan ta mira e pastechi ei bai trah'é um, kopi'é bai trah'é nos ta kome pastechi malu nos ta kome esun e e restaurant of ya mi no ta menshoná nòmber bo ta mira nan ta bende kos hasa kos den zeta bieu nan ta ku yen problema pero nos ta bai nos ta kome e mesun kosnan e ora ei ku ta daña nos salud nos ta bisa ta dushi pero nos no sa kon e kos a wòrdu prosesá etras. Kei si nos a bai bin bèk riba e tema aki Paso e mentalidad kiko ta di mi, mi ke kos pa bo, wala mi sklabo, ami ku mi kasá ta riba 60 aña, aki par dia ta polis a dif nos ta kore na den kata, bo mi nieto na disidi bin biba serka nos, paso e kas ta muchu grandi pa awor aki ku nos ta, pero mi kustumá pa mas chikitu tampoko, ke sirbi nos lo tin be kombersá, paso mundu si ta bai hiba nos, kaminda nan ta bin kita propiedat fe nos, ku niun hende, e plan di build back better ta ku niun hende no ta doño di nada. P'esei nos ta bin kuné despues. Wiernes bo a bati e martin riba kabes dje klabo awe dor di bisa ku e problema ta ku e poder di politika ku sèn ta pone nos tuma un kantidat di medida ku awor a bin hònt nos, anto ku nos ke awor pa nos influenshá e hendenan ku nos no tin grip riba nan ku ta deskonfiá nos pa bisa nan Hasi loke nos ke, kaba ta nan desishon ku nos ta respetá i nos ta bolbe bisa. Den e programa aki nos ta respetá abo su desishon sea bo ta bakuná òf bo no ta bakuná pa bo sa bakuna ta un posibel pleister riba un herida mas grandi dje nashon Kòrsou. Laga nos hasi ronda di despedida aki. Bo ya, si mi tin kuminsá, laga mi bisa asina aki, mi ta kere nos ta para un bes mas dilanti un krusada hopi vervelend, dikon? Pasobra mester tuma un desishon entre salud ku ekonomia. Anto e ta rekardá, tur dos ta rekardá hende, pasobra salud ta rekardá hendenan su salud, pero ekonomia ta drai tambe a base esnan ku tin nan bira trabou den hotel, den pakus, numa ropa nan tambe gana nan sèn. So na momento ku nan tur ta na kas, nan no por gana nan sèn, e problema ta bira dòbel. Awor, kiko ta e keuze? Habri duma, laga tur nan haña covid òf buska un balansa? Ke men mester di hopi sabiduria, nos por diskutí te mañan over di e situashon aki, pero mi ta kere mester buska un balansa mei mei ei pa tòg na e momento presiso tuma e desishon ta habri un tiki i ta duna oportunidat pa hende por traha. Esei ta mi mensahe. No, pero habri un tiki riba dje mesora pasobra na Hulanda den un forma sientífiko ta hasiendo eksperimento nei. No mester tin miedu di hasi e eksperimento nei. Sí, pero no lubida si eh, na Hulanda nan tin nou, nan tin plaka na granel ku nan por, ku nan por afford e. No, mi ke Bo komprende? Esei ta e verschil. No, pero e eksperimento na Hulanda ku nan ta bisando, ok, ban ban wak i midi si hinka hendenan den un stadion di futbol, un grupo. Ok, sí, ok, ok, sí. Sí, bon, sí, no, nan ta den e volgende stap, sigur. Anto, si bo no, ke si bo, yora bo ta bai midi ki ventaha kada un tin, anto yora bo ta bisa, ey, asina ki no, asina ki sí. Asina ki sí, ya, Pero, toch, no por habri full full, pero kon nan ta kuminsá trai paña. Sí, sí, mi, si bo daba un voorbeeld, siman pasá nan tabata tin, segun mi den un stadion, un grupo ku mondkapje, nan ta tin un grupo sin mondkapje, anto asina pa nan kontrolá e aerosol kon kon e kiko ta e grado di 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 gevaar of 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 dergelijk. Mi ta hopi interesante, mi no tende den uitslag hena, pero ta algo hopi interesante pa sa, pasobra rumannan laga nos ta sincero, Nos no sa cuanto tempo e cos ki dei dura. Sterco nog, ami ta kere cu lo bin cambio. Pasobra segun e chance ki tei pa keda. Helaas. E pa Pa mi hakan e SARS e te pa ke ese WHO ku sientífikonan ya kaba bisa. Dus nos tin ku bai kuminsá siña biba kuné. I e maakbaarheid di bida ku nos ke bai regla tur kos, ta manera Antico a bisa warate, ora bo tin un kòrtá, hopi be bo ta mira kon e e bo kurpa mes si e ta salú, e ta bon, e tin resistensha, e mes den kòrto tempu kòrtiku e ta e ta kura. Tin ora tin kos ku mester di mas tempu, pero naturalesa tambe ta kura su mes. Anto e e henter e kos di tambe e e Build Back Better ku tambe e energia renobá ta kapital grandi. Atrobe ta lokual señor Piqueur a bisa, ta polítika ku sèn. Tur kos ta draai om. Anto pa e krusada ku señor Isenia a bisa ku inderdaad pero ta eskon atrobe Sèn ta e buska mester buska e balansa pasobra bo salú tambe ta rekerí di sèn pasobra kuantu hende si bo bo tin salú pero si bo no tin e sèn ei kuantu hende ta kometé suisidio famianan ku ta kibra problemanan den kas sikológikamente mentalmente dus esei ta otro trobe ta e sin e balansa nos no ta yega pasobra e ta kana man ku man pasobra e ora ei ta Anto ta esei na nos tin ku wak. Mi ta desea tur Kòrsou hopi forsa e dianan aki, e temporada aki. Sabiduria, ku Dios stap in. Anto ta eskon tene miserikòrdia. Anto ta eskon un bon fin di siman di Pasku i Resurekshon as te ku leu ku ya bo por konsiderá esei. Nos tin ku semper ta agradesido. Amen, amen. Sigur, sigur. E bo a bisa un punto importante, mi kere bo ta bai enfatis'é. Kòrda ku ta tin sirbidónan di Dios a hasi orashon pa hendenan malbado pa awaseru no kai, i awaseru no a kai. Despues el a hasi orashon pa awaseru kai, i awaseru kai. E poder di orashon laga nos no lubida esei tambe. Amen, amen, Tico. Sigur. Ok, Harry ke bolbe kuminsá, pero no e chèns. No, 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 no. Mi ta simplemente bisa, pasobra mi ta pensa hopi, no? Laga mi kambia asina aki. Hopi di nos konosé, if you worry, you die. If you don't worry, you die too. You die too. If you take the vacuna, you die. If you don't take the vacuna, you die too. Awor aki e motibu ta rond mundu responsabilidat. Paso kada persona ta e mes ta tuma e desishon. Anto a base di e responsabilidat nos mester kuminsá kooperá ku otro. Tende di otro i yuda otro. Esei ta e solushon ku nos por bai tin. Sin e responsabilidat di nos mes, pa ku nos mes, pa ku otro, hamas i nunka nos ke bai kooperá ku otro. Ta p'esei e lemanan ku mi ta bisa un ta djawo aki, If you worry, you die. If you don't worry, you die too. Felis dianan di Pasku. Hey, bo bin ku un un pronunsiashon Di Poncio Pilato, hombre. I mean, if you worry, you die. If you don't worry, you die too. Why you die too. Why die? Hopi, hopi bom. Ta pa nos comprende ku tur kos ta relativo. Anto, naturalmente, nos te de laatste nan pa ta kontra di kualke kampaña di gobierno. Loke nos a kuestioná ta kon bin hendenan no ke skucha gobierno, anto tin di ber ku komportashon di gobierno. Anto laga mi mustra nos amigo Koeiman a papia di dje, Humphrey Koeiman, si den mi mira bo, Voedselbank Hulanda ta parti e buki pa tur hende ku haña voedselbank. Jesse van der Velde, Annemiek de Kroon, Superfood recepten voor gezond eten. Ma riba bo manda via mi app pa mi un kopia di esei, mas ke saka potret di dje pasobra nos tin di siña un par di kos di nobo. Anto bo por kome un desayuno sin kome ku pan, solamente bo sa ta kome. I e tin webo den, e tin spek den, e tin kes kon bo ta hasi e balansa. Winners, awe bo sali, bo sali batia hopi, pero bo bin manera batiador number kuater na emergensia di parti hombra, den keda di hopi bon señor Piqueur. If you, if you worry, you die sooner. No te lubida, no te lubida mas. Ok, tabata un placer un dia mas. Hey, un placer. Danki. Nos ta pasa di Danki, señor. Danki, señor Busby. Danki. Sí, señor Venus Piquer, vai por poco. Busby, está ahí otro. Hey, danki. Igualmente. Bye bye. Tira un bista tambe pa mi. Ahorita de 5 orto bai un Teleton pa rekordá sèn pa famia planeá pasobra gobièrnu tampoko ta duna aki e sèn nesesario. Anto ki bo ta haña ta ku e tema di relashon seksual ta keda un tabú. Nos mucha muhénan muchu yòn ta sali na estado solamente nan no ta prevení ni e hòmber ni e muhé pa no sali na estado. Anto awor E abortus ta na kantidat, ta preferá yori. Sa listado mi ta tira yo afó. Anto yori, ami ta risi sinkor, kuatro pa sinkor, lo mi apoyá huntu ku nan. Pero otro siman lo mi ke kòmbersá ku bosnan. Si e nòmber famia planiá, si tabata e nòmber adekuado. Pasobra awendia, niun di e hóbennan ku ta tene relashon seksual i nannan no ta interesá den plania ningun famia, loke nos tin di bai ta verantwoord seksueel gedrag. Anto nos ta kòmbersá otro siman riba dje ku un par di tema ferfeel ku bo sa trese awe ku ta esun di ken ta doño di kiko awor i den futuro. Feliz dia, anto feliz Feliz dia, papa. Igual, feliz Vos dia. bom. Chao, chao. Bye, bye. Chao. Un bunita, bunita, ya, an kaba ku esaki. Ya. Abri tera, abri tera, Majango. Oh, abri tera, abri tera, Majango. Abri tera pa mi. Cantica di kunuku. Oh, cantica. Asina nos a bai. Felis weekend. Gosa hopi. Kòrda riba bo parti spiritual. Te mañana ku Dios. Te djaluna. Tambe. Felis Pasku, Rene.